Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu wesselam û li ser malbata wî yê hêja, heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan, gelî xwişk û birayên hêja, Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh. Hûn tev de bi xêratin, serçavaratin, ehlen we sehlen. Gelî temaşevana, îdî ev bernama me, weşana ma li ser pirs û bersiv. Mêvan werin bila kerem bikin, pirsê xwe bikin. Dema ku em dersa Quranê her carê em pelekî, rûpelekî jê dibêjin, em naxwazin ku wilo ders qut bibe û dûrdirêj bibe. Êdî em lomanê mêvana nehilgirin lê niha mêvan tên bila kerem bikin fermo bila werin. Û wela bi rastî mêvan yeko yeko werin baştir e. Ji bo ku wilo tevlîhevî çênebe em zanibin kî diştexilê li watê ku gelek in êdî ji xwe re me re her kes diştexilê hûn nikarê mudaxele jî bikin. Kerem kin ê ku pirsê wa hebin bila me re bişênin û werin pirsê xwe bikin. Seyda selamun aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tu çawanî tu baş î? Baş im can saxî elhamdulillah. Baş û razî bin baş bin. Seyda gelê min pirsarekî ye. Kerem ke. Kerem dur be. Gelo mesela eskerê mesela Amerîkana tağutin yê cihûyo. Kofir ne wa? Bene. Êgî mesela biçe bikuje. Mono bi şehîd. Bene. Nika Peki. xwe biqedîne. Ser hev yani wilo qeto qeto bila mesele biqedê îdamê ser hev mê rajnê de. Peki mesela Seyda nu dünyayı da çıkmaz askeri tağut heyî. İnsan biçe bikuje. Mono bi şehîd. Ev peşmerge jî çêdibe, ev PKK jî çêdibe, muna hemî eskerê tağut bin. Ferqa Amerîka jî nîne, İsraîlê jî nîne, peşmerge jî nîne, PKK jî hemî êk in. Ne Seyda? Mesela deka müsaade bike. Ana me got İslamê de cîhad heye. Lê belê cîhad kengî wê werê kirin? Divê ku serokekî misilmana dewleteke misilmana hebe. Niha tê herê eskerê Amerîka tê çilo kujê yani. Hema ha vate kuşt. Tê çawa kî? Tê çilo kujê. Divê ku qeweteke misilmana eskerî Dewlet hebe ewil Musliman xebatekê bike, yekîtiyeke xwe serokek qeweteke xwe dewleteke xwe çêkin û îdî here bikuje. Niha tê çilo tê çi eskerekî Amerîka tê kujê. Pêxember aleyhissalatu vesselam di wî 13 salê Mekkeyê de ewqa îşkence li wa dihate kirin, şeqamek jî li kafira xistin. Kafira ewqa îşkence jî li wa dikir, lê Pêxember aleyhissalatu vesselam sehabiyê xwe neçûn kevirek nabêtine wan. Niha ne zemanê way û şer bû. Wekî dî te dibê PKK, te go peşmerge, te go Amerîka. Yan navê PKK nebêje, navê peşmerge nebêje ya go te got navê hemû kesî bêje û yan navê hemû nebêje. Çima ji hemû te go PKK, peşmerge. Ya îro ê xwedî dewlet ma PKK û peşmerge ye. Ê xwedî dewlet Amerîkayê û Îsraîl Ewropaya û ev hevalbendê wayî NATOyê ne. Tu behsa dewletê NATOyê nakî, tu navê PKK dibêjî. Mesela te te cebhekî tenê didê xwe ev xelet e. Bê hemû kes. Yani di vir de gaya te çi ye, meqseda te çi ye? Ez nizanim. Yani çima te te navê PKK û Peşmerge tenê te got. Ya te navê va her duan negot mane? Ya te got Te navê hemû kesî got. Te got van ê Tirka bê, ê Kurmanca bê, ê Ereba bê, ê Îngilîza bê, ê Fransîza bê. Kî dibê bila bê. Niha ne zemanê got te herê tu bê ez ê sîlahekê ênim ez ê yekî jî bikujim. Ewil divê ku weke dewra Mekkehê ê te kerem ke nexware bikuje. Ê de heyde de nexware bikuje. Hineka dest û ningê te girtiya. De here bikuje. Seyda silav û rêz şev baş. İştegalem xilas nebû. Müsaade Mam gotiye kerem ka xeyratî hêm iştegalem xilas nebû lo. Be'elm carê heta ku yek iştegaliya xwe neqedênê mudexele nekin. Yani ya wekî dî tu kî tu çi kesekî. Ya navê te nîne, şeklê te nîne, fotoğrafê te nîne, tu jî weke min kerem ke derkeve meydanê, tu jî weke min derkeve meydanê û biştexile. Tu nizanê em nizan tu kî tu çi kesekî. Tu pişta perdê de Navê te ne navê te ya. Şeklê te ne şeklê te ya. Tu tu jî were ciyê min de rûne û dî navê PKK bêje û navê Pêşmerge bêje. Were ciyê min de rûne. Weke min bi nav mezena. Dunya alem zanê ez kî me, navê min çi ye, navê min çi kesek a, ez jî ji kû dê ma. Ê kerem ke tu jî weke min bike û êdî û êdî biştexle. Yani ev win ev win ev ya win naxwe niyeteke xirab dora we de heye. Li pişta perdê hûn zanin biştexlin. Niha ne zamanê te herê tu bê ez ê şer kim ha qeweteke te hebê te herê bi Amerîka re bi İsraîl re halê hazir ê ku şerê me dikin bi her hewayî şerê Mislimanan dikin kirim ke here qeweta te hebê di Amerîka de Amerîka ne hewce te herê Amerîka îro Amerîka di Tirkî de ye Amerîka di Sûrî de ye Amerîka di Iraqê de ye Amerîka Welhasil li hemû devera ye. Kerem ke hera. Ê îşî derket, Daîş derket got ez Misliman im. Ya dera ku Amerîka tê dê li wê dirê dewletek ava kir. Û Amerîka dibê ev di lîsta terora de ye. Û Amerîka neyarê İslamê ye. Ew sîlah ji ku dê anî? Çima wê de îşî dê neçû sîlahek li Amerîka neteqand? Eskerê Amerîka di Iraqê de ye. Yani Iraq merkeza Amerîka ye. Sûrî merkeza neçû bela xwe li İsraîl nexist. Bela xwe li Amerîka nexist. Çû bela xwe li Kobanê xist. Bela xwe li li Êzîdiya xist. Bela xwe li Erebê Musliman û Kurmancê Musliman xist û çû li Êzîdiya. Ya Êzîdî kafir jî bin niha Êzîdiya hê şerê me nekiriye. Hê yanî ku qeweta xwe bibînin, sîlahê wa çêbin, dewleta wa çêbin wê ji Amerîka û İsraîl xirabtir kin. Lê niha ew qewet nîne bi wara. Ew qeweta wa tune ye. Ê kafirekî ku şerê me neke em jî şerê wî nakin. Kîjan kafir şerê me dikin? Îro Amerîka û İsraîl dike. Avrupa dike, İngiltere dike, Fransa dike, Almanya dike. Ê bila Daîş çûbana berê xwe dabana İsraîl. İsraîl di rex Sûrî de ye. Çima neçû li Sûrî nexist? Çima neçû li Amerîka nexist? Ya baş vê jî tê fêmin ku Daîş orguta Amerîka û İsraîl bû. Çû bi vira li ser navê İslamê çû li ewkê xist, li Kobanê xist, li Kurmanca xist, li Ereba xist, li Mûsilê xist. Wê jî deqene bê dunya alim bê ha mezin İslam hal wê ye û zulmê dike. Wê dî İslamê cîhada İslamê di çavê dünyayê de ew cîhada ku ferzek ji ferza İslamê weke li mêjî rojî dexene cîhadê bi nebaşî bidine nîşandan. Û wilo binde sêrî jî. Merhaba Dara Seyid. Merhaba ser çava de ka misade bika. Ka beriya te Murat ew beriya te hatibû me got bila şteqaliya me biqedê ji nû. Îda me pirsê mêvana girin. Kerem ke Murat. Baş. Şev baş. Ehlen ve sehlen. Seyda pirseka min heye. Bi cîhat çawa tê kirin? Cîhat bi zimanekî belagat, bi xweşkayî mirov milet dawetî İslamê bike an mirov çekê ya de şûr wayî kina bike. Ku alî be mirov dest bide? Aferin, pirsa te zaf xweş e. Cîhat mana wê çi ye? Kelîmeyeke bi erebî ye. Yanî xebat û berxwedan û tevûlevgereka ji bo hakimiyeta dînê İslamê ku werê kirin cîhad e. Yanî ji bo ku tu dînê Allah Teala, kîtaba Allah Teala, şerîeta Allah Teala, gotina Allah li ser gotina hemû kesî bêxê tu bikê hakim, tu xebatekê bikê, berxwedanekê bikê ew cîhad e. Êdî bi ziman tu bêjî ew jî cîhad. Cîhada bi ziman heye, cîhada bi qelemê heye, cîhada bi kîtaba heye, cîhada bi mal û milk heye. Êdî ku hewce kir cîhada bi sîlahê heye. Lê kengî em ê cîhada bi sîlahê kin? Wextê ku dewleteke misilmana çêbû, qeweteke misilmana çêbû, urguteke wa ye bi hêz ku çêbibe, qeweta wan hebe, çekê wan hebe, serok hebe, serok. Bê serok nebe, tê çilo kê? Divê ku serokekî misilmana hebe. Ê niha serokê misilmana nîna, urguteke wan nîna. Ana urguteke misilmana wilo heqîqî, urguteke îslamê hebana, a bi qewet bana, Karîbane her carê her bi Amerîka û Îsraîlê herbê bikin, bila bikin. Niha kafir bi sîlahê xwe me re herbê dikin, bi ekonomiya xwe herbê dikin, bi qezeteyê xwe, bi dergiyê xwe, bi medyayê xwe, bi qenalê xwe, bi televizyonê xwe, bi dîzî fîlmê xwe, bi rêzefîlmê xwe, bi tiyatroyê xwe, bi ziman, bi her hawayî ekonomî, siyasî, eskerî, bi her hawayî bi me mislimanan re cîhadê dikin yanî herbê dikin. Ew xebata xwe dikin, berxwedana xwe dikin, lê em misliman em ne bi ziman dikin, ne bi qelemê dikin, ne bi mal dikin, ne bi tiştekî û ji xwe sîlahê qet û qet em nakin. Yanî me nekiriya. Divê ku em jî cîhadê bikin. Ha niha ev weşana ku zindiya li vê dê dikim ev jî cîhadek e. Ev xebata ku ez dikim em weaza bikin Îslam bê çi ye, em Îslamê bêjin ev çi ye? Ev jî cîhad e. Lê ne hema em ê bi cîhada ziman tenê kin. Gava me rêya xwe dît qeweta me çêbû, lê kafir çilo tên me re sîlahê dikin, divê ku em jî hene wa bi sîlahê. Ne ku kafir wê bi sîlahê we neda û tu jî tê mala xwe rûnê destê xwe dênê ser hev û tê bê ez ê bi ziman bêjim. Na. Bi ziman hingî çênabe, tê bi sîlahê kê. Ew bi sîlahê têne te tê bi silahê kê. Hemû. Çima hemû dewlet, hemû orgut, mezina ordiyê wa, eskerê wa, polîsê wa, sîlahê wa hene. Butça zehf ji eskeriyê re diveqetênin. Kafir îro Ewropa, Amerîka bi qatrilyon milyar dolara li sîlaha xerc nake. Sîlahê waqa sîlaha li ku dê xerc dike? Dinya alemê pê dikuje. Çima ew herba xwe bikin, çima bila misliman herbê nekin. Û êdî gava misliman dewleta wan hebê herbê bikin, wilo ji berê ve weke kafiran, weke Amerîka û Îsraîl xelkê bajara top û barana fûza û kîmyasala û atoma bi ser bajara de naşênê. Lê wira gava te tu bê ana ez ê fûzekê li bajarekî bixim, wê li kê kevê? Ma tu zanî wê li esker tenê kevê? Na, li wî eskerî nakevê. Zarok. Tê de dimirin, îxtiyar tê de dimirin, pîrek têne têne kuştin, heywan têne kuştin, însanê bêsûc û bêfilan têne kuştin. Wextê ku Îslam herbê bike bi kafiran re xusûsî ê ku raştiya sîlahê hatiye meydana herbê eskerê wan tenê yê welê em ê pê re şer di meydana herbê de kî hatiye em ê bi wî re şer kin. Ê ku nehatibe meydanê bi me re şer nekiribê em pê re şer nakin. Pîrek em qet dest nadine wan. Zarok, îxtiyar, nexweş, keşeyê ku dêra xwe de bê, cuhtkar û bexçevanê ku nav erdê xwe bê, cuhtê xwe bê, ji xwe qetiyen we qetiyen em destê xwe nadine vana. Ê ka niha îro Amerîka. Mewza Amerîka Sûrî xira kir. Îsraîlê Filîstîn Xezza xira kir. Bajar a wilo. Wextê ku Amerîka kete Iraqê de 5000 sefer ji Ji Încîrlik Adana hewalaniyê 5000 sefer seferê teyarê bomba fûza avêtine Iraqê. Ew fûze li ku dê ketin weke baranê hema wilo avêt. Bi milyona zila însan, zarok, pîrek hatine kuştin. Te fêm kir? Li Afganîstana eynî wilo, li Sûriye eynî wilo, li Libya eynî wilo, li Yemenê eynî wilo. Lê Musliman wilo nake. Musliman fûzekê navêje nava bajêr. Sîlahê navêje. Xusûsî wê nuqte bavêje li eskerê. Eskerê ku li ber me şer dike em ê nuqte bavêjin wî eskerê û xilas. Divê ku di şerê Muslimanan de yek zarok newê kuştin. Û heta ku pêxember û Muslimanan şer kiriye yek zarokek, yek pîrekek, yîxtiyarek nehatiye kuştin. Êdî gelo Hamas Misliman e an ne Misliman e? Nizanim. Ka tu bêje çi ye? Misliman e ne Çünkü Misliman e çi ye? mesela mesela fekir tu bêje ez nizan. Mesela mirov fetike beyraqa wê kelime tewhîd seyos nake. İngiltere, Bizans ji we re çêkiye. Ya Urdunê çi hebit eynî ya wê jî ew e. Tek ferqa wê çi ye? Êkê yildiz ser heye, êkê ser nîne. Belkî tu dî feke beyraqa Urdunê, feke ya Filistînê eynî ye ya Hamasê. Ve yek. Ya di duê mirov fetkigê bêje baweriya me ji demokrasiyê tê. Mesela yanî demokrasiyê seçî me re'ya. Lê tu jî qoşê seçîmî. Tu jî qoşê re'yê lê Hamas seçîm e çi siyasetê. Yani tu jê re çi dibêjî mesela? Vega got demokrasî xusûsî seçim bê, hilbijartin bê, întixabat bê. Yani demokrasî ne seçim tenê ye. Seçim bi tenê di İslamê de seçim heye. Em ê seçimekê bikin. Ka bila kî were me bi Qur'anê rêveber bike. Yani ev seçima wilo di İslamê de heye. Di İslamê de seçim heye. Demokrasî ne seçimekî. Yani demokrasî ne seçim tenê ye. Demokrasî dibêje tê seçimê bike, întixabatê bike, hilbijartinê bike, bila yek were bineqênenê, bila me bi layiqliqê, me bi qanûnê kafira me rêveber bike. Ha ji ber wê yekê em vê seçima, seçima layiqliqê demokrasiyê em qebûl nakin. Lê seçima İslamê bê, zerara wê nîne em wê qebûl dikin. Mesela em ê sehabî lev rûniştin, ka muşaweret kirin, em kî bineqênin, bigê xelîfe li ser me ku me bi Quran û suneta pêxember me rêveber bike, ku wilo bê tişt nabe. Qanûna me Quran a, sunet a, ê êdî ka kî wê bêtir çê bike, kî bêtir wê ji vî heqî were em ê muşaweretê bikin, seçimekê bikin, kî bêtir ku wela ev ê çêtir vî wezîfê bike, bila ew bê. Tabî seçim wê ne ji hemû kesî wê were bikeve seçim. Yê ku ji vî îşî fêm bike. Yê ku ji vî îşî fêm bike. Mesela em dibê wela em ê textorekî bênin vê qistexanê. Em textora bênin. Ya tu naçê ji cuhtkara û ji terziya û ji firinciya em napirsin bila kîjan textor were. Ya ew kîjan ew zanê ew çi zanê ev textor e ne textor e. Yê ku ji textortiyê fêm dikin em ê heyeteke textora rûnênin ê êdil ê rast em ê bê filan kes em vî textorî bêne vê qistexanê tayîna wî bêne vira na. Textor wê fêm bikin ev textor e ne textor wê textor wî sinav bikin seçimê bikin. Ev ne îşê firinciya û terziya û cuhtkara ye ku ew bê em ê textora neqênin. Êdî dema ku me xelîfekî xwe neqand bi derbê de em naçin ji her kesî em rayê oyê seçimê em naxwazin. Yê ku ji vî îşî fêm bikin alim in, zanan e, dîn fêm dikin, wî fêm dikin, ji siyasetê fêm dikin em ê bê ma kî bêtir wezîfê wê Quran û hedîsê fêm dike em ê seçimekê em ê wan nêxinê de. Ji berê ve her kesî em nayêxinê de. Selam aleyküm Seyda tu pekî ji bayraqa wê re çi dibêjî? Yanî tu mesela sifetkî bayraqa wê tu ji bayraqa wê re çi dibêjî yanî? Mona bayraqa wê û Hamasê mesela. Mona ew kufrê ya bayraqa wê. Ana beyraq tişt nabe, di beyraqê de ti zirarek nîne. Çi hemo mesela ew bayraq bayraqa kufrê ya. Beyraq nîşanek a. Yanî mona nîşanê û. Ne semboleke kufrê ya. Ew ne semboleke kufrê ya. Seyda Yani tu çi beyraqê xwe ve bikê, ew beyraq çi temsîl dike, tê li wê mêzênê. Yani tu çi rengî xwe ve dikê bike yanî tu çi nîşanekê xwe ve dikê xwe ve bike yanî ne go ez la ilahe illallah beyraqa la ilahe illallah ez qebûl nakim ev li hember wê ya bila la ilahe illallah ji xwe la ilahe illallah beyraqa îslamê ya lê îdî nîşaneka go weke niha tu bê ez vî îşçiyê vê fabrîqê ez ê çilo nas bikim tê her fabrîqekê her şirketekê tîşortine wa hene rengine wa hene me wa jê nas dikê. Ê tu bê wela ez vî qewmê heb wê nîşanê nas bikim di vir de ti zirara wê nîne. Ev gotê ku bibê alternatîf li hember la ilahe illallah bibê reqîb ji la ilahe illallah re hingê bi kêr nayê. Lê ji xeynî la ilahe illallah ji xeynî la ilahe illallah sembola tiştekî dî bê zirara wê nîne yanî. Seyda ez karim pirsekê ji te Seydo mesela tu mû fetkî gê. Xilas bibê peyre êdî nehêş gotina min neqediyaya. Ê de êdî bipirse. Na na gotina Tu zanî yanî feke feke bayraqa Urdunê feke ya Hamasê. Eynî ya. Hevdu bê me me ne çi de eleqa me ya wê wê ya ya wê Ne ya wê ez ya li ser ya çi wê. bêje? Tiştî gonî şi- Ya wan Yani nizanim. Ez bê de nizanim. Tu ji xwe re çilo zanibê wilo bike ez nizanim. Ev zanebûna min ev Mala te Ya eva bes gotî dî bes a, ez nikarim bes. Seyda. Erê ka bêje. Bes a, bes a beyreqê bes a. Min got ez pirsekê bikim te dî ana di Qur'anê de ji xwe Bêje. ji xwe Încîl û Tewratê ew jî kê wek pirtûkê pîroz qebûl kiriye dondirê Qur'anê de li gorî me xwendiye. Ne wilo ye? Yanî Încîl û Ka Tewrat bêje ew xilas jî ka. Erê ez ji te dipirsim erê ya na ye? Na, niha nabê erê ya na. Biqedêne peyra ez ê cewabê bidim. Baş e ev kesê ku em ji war dibêjin kafir ev kafir kî ne yanî? Ev kesana kî ne? Tamam. Tamam. Xilas, Ev pirsa te yek xilas. Ev pirsik ji bo gozbextê te gelkî nebim Seydayê delal. Pirsa di duwa jî dema ku êrîşî Efrînê kirin misilmana êrîşî Efrînê kir zarokê wê û pîrekê wê û kesê bê guneh di bin wataya re dihatin kuştin. Çima wê demê hûn wek misilman we çalakîk nekir, we meşek nekir, we bangek dernexist lê ji bo Hemasê û êdî tir û cardî ew jî guneh in. Ez nabêjim çima ji bo lê ji bo Hemasê wana we gelek tişt kir ema ji bo miletê Efrînê ew jî misilman bûn ti deng ji we derneket yani dixwest wê Win te got win win kî ne? Yanî tu yek ji wana meselen. Tamam. Tu misilman î tu ne misilman î? Ez misilman im elhemdulillah. Tamam. Te kir? Ez 100%. Min bi hezarê çalakiya ez derxist. Tî li kû dirê? Na tî li kû dirê? El Qamişlo me. Tu li Qamişloyî. Erê. Te ji bo Efrînê tu dibê min kir newlo? Ha çawa? Ê de îdî îdî tu ji min re dibêjî tu dibê te çima nekir? Ê de îdî de îdî were. Îdî were Tirkî. Were û bike. Ez te bibînim. Were û bike. Ha ew jî tişkî di wextê me ro newêr Tamam de were. Were derbasî vî alî bibe û bike. Te fêm kir. Were vê dê û bike. Hineka dest û ningê te girtiye. Allah Allah. Ev yek. Em werin. Ser mesela Tewrat û Încîl û Zebûrê. Belê. Tewrat, Încîl û Zebûr. Ew ji kîtaba Allah Teala ye. Ew ji kîtabê Allah Teala ne. Em divê ku baweriyê bi hemû kîtabê Allah Teala bênin. Em bawer dikin ku kîtabeke Allah Teala bi navê Tewratê hebû. Kîtabeke Allah Teala bi navê Încîlê hebû. Lê ev Tewrat û Încîla niha ne kîtaba Allah Teala ne. Heta ku Încîl nehatibû ê ku li pey Tewratê bûn û Tewrat pê nehatibû lîstin û nehatibû xirakirin, ê ku li pey Tewratê bûn ew misilman bûn, li ser heqîqetê bûn, ew diçûne cenetê. Ê ku biya Tewratê nedikirin ew dibûne kafir wê hene cehenemê. Piştî Tewratê re ku Încîl hat, Heta ku Încîl pê nehatibû lîstin, pê nehatibû xirakirin. Ê ku li pey Încîlê bûn, ew misliman in wê hene cenetê. Ê ku biya Încîlê nekiribana, ew dibûne kafir wê hene cehenemê. Yanî di zemanê Încîlê de, dema ku Încîl pê nehatibû lîstin û pê nehatibû xirakirin, hemû kesî îman bi Încîlê neanîbû. Yê ku îman bi Încîlê anîbûn, ew misliman wê çine cenetê, yê ku îman bi Încîlê neanîbûn, ew kafir in wê hene cehenemê. Ê piştî Încîlê re Allah Teala çi şiyand? Ji Muhammed pêxember re Qur'ana pîroz şiyand. Ev Qur'an şiyand. Ê ku îdî îmanê baweriyê bi vê Qur'anê bênê li pey riya Qur'anê herê ew misliman e wê çê cenetê, yê ku îman û baweriyê bi Qur'anê newênê ew kafir e wê herê cehenemê. Îro Tewrat û Încîla orjînal di nav destê me de nîne. Welew hebê jî em biya Tewrat û Încîlê nakin. Îdî hukmê wan betal bû, nesix bû, em ê li pey Quranê herin. Got piştî vê Quranê re kîtabeke dî hatibana ji xwe nayê lê got hatana Allah Teala di Quranê de wê gotibana ji me re wê gotibana piştî Quranê re piştî Muhammed re ez ê pêxemberekî nû şênim ji wî re kîtabeke nû şênim divê got îdî em li pey wî pêxemberê nû û wê kîtaba nû çûbana. Lê belê ev Quran kîtaba dawiyê Muhammed pêxemberê dawiyê nema tê. Aha. Naxwe îro ev filo û Yehûdî erê dibê em pey Încîlê ne na divê ku baweriyê bi Quranê bêne û ne li pey Încîlê ne. Û ne o Încîla orjînal. Goya orjînal jî bê ku vê Quranê qebûl neke dibine kafir. Kafir kî ne? Ê ku Quranê qebûl neke Muhammed aleyhissalatu vesselam qebûl neke dibê kafir. Heta tu bê Musliman tu ji kafirtiyê derkevê divê ku tu baweriyê bi hemû kîtaba bi hemû pêxembera bênê. Tu yek pêxemberekî înkar bikê, yek kitabekê tu înkar bikê, heta ji wê kitabê tu yek herfeke tenê tu înkar bikê tu bûyî kafir. Tu bê ez Quranê qebûl dikim jî. Tu bê ez Quranê qebûl dikim jî. Lê tu ji wê Quranê herfeke tenê tu înkar bikê tu bûyî kafir. Îdî ev încî îro filah û yehûdî dî ne ew ke Quranê û Muhammed bi timametî înkar dikin. Muhammed pêxember qebûl nakin, Quranê kitaba Allah Teala qebûl nakin, îdî bûne kafir. Ah, em wane ya dua. Îro ê ku hatin li Efrînê, li Sûrî, ev 14 sala herba ku tê dê kî dike? Tu dibê Muslimana dike, ji ku Musliman dikin? Tu nizanî Musliman kî ne? Amerîka ye û hevalbendê Amerîka NATO ye. Tirkî ma dewleta Îslamê ye. Sûrî ma dewleta Îslamê bû. Saddam ma dewleta Îslamê ye. Misir ma dewleta Îslamê ye. Siûdî Erebistan ma dewleta Îslamê ye. Evana jî dewletine NATOyê ne, layîq û demokrat û ilmanî ne dibin emrê Amerîka de ne. Ku Amerîka izina Tirkî nede, Tirkî nikarê were Efrînê. Amerîka izin da ku were. Nexwe ewil behsa Amerîka bike. Tibê min min ji bo Efrînê min derketime sokaka. Na te zirt te li kê xistin? Te li Tirkî kir. Tu zanî got Tirkî destê wê dûrî tê ya. Zirta ne li Tirkî bika. Ew Amerîkaya got li wê dirê di Sûrî de ya û rêya Tirkî vekir got were Efrînê. Ha ji wê Amerîkayê re bêje de heydê eskerê Amerîka li Sûrî de ya. Hûn xulamtiya wê dikin bê çilo Tirk ev 70 sala 100 sala xulamtiya Amerîka dikin Ereb xulamtiya Amerîka kirin niha YPG û PKK jî li wê dirê xulamtiya Amerîka dike. De heydê Beriyan got kevira bavê jê Tirkî dibê ma tu çima hatiye Efrînê? Kevira bavê ji Amerîka bê ey Amerîka te çima destûra Tirkî da werê? Te destûr nedabana Tirkî nikarîbû werê. Qeweta Tirkî nebû te izina wê da. Heydê heke tu mêrî li hember Amerîka li wê derê li hember Amerîka yürüyüşê bike. Heydê derkeve sikaka. Dibê min kir. Dibê min dibê min ji bo ewkê kir. Wê de were vê dirê û ji bo Tirkî jî bike. Te li wê dê te te li hember Tirk. De were vê dirê. Were Misêbînê, were Cizîrê, were Batmanê, were Mêrdînê, were Diyarbekirê, were Stenbolê û bê ey Tirkî tu çima hatî ketî Efrînê. De heydê heke tu mêrî. Allah Allah. Û ez te goyî tu ne ji bo Filîstînê derketime sikaka û ne ji bo Efrînê derketime sikaka. Ji bo her dua jî derneketim. Seyd Seyda pirsa min ez ê pirsa Tamam, jî kerem Seyda. pirsa xwe bikim. Gandanê Êzîdiya Seyda tê xwarin nayê xwarin. Tu Müslüman ya tu ne Müslüman? Elhamdülillah Müslümanım. Tamam. Çima te got Êzîdî tenê yani çima te navê Êzîdiya got? Muslim bê insanê ne Müslüman ê kafir. Bê xwarina kafira tê xwarina nayê xwarin. Navê kafira hemû bi yek carî. Çima te illa te got Êzîdî? Kafir hemû yek in. Bêje bê ma xwarina kafira tê xwarin nayê xwarin. Ez ê caba te bidim. Gelo xwarina xwarina kafira seyid. Ha, xwarina kafira tê xwarina nayê xwarin. Caba wê di şax jê çê dibe. Xwarin di qismê xwarinê hene. Xwarina go goşt bê û xwarina go ne goşt bê heye. Heger xwarina go ne goşt bê weke sabarê, birincê, tirşikê, fasûliya, nehka, sêv û pirteqan û fêkî xwarinê zadî bin ê wilo bin, tu dikarî li mala her kafirî File bê, êhûdî bê, êzîdî bê, mecûsî bê, hîndo bê, komûnîst bê, sosyalîst bê, layîq bê, demokrat bê, li mala her kafirî dikarê vê xwarinê bixwe, vê savar û birincê, tirşik û fasûliyê, patata, tu li mala her kafirî dikarê bixwe. Lê ku bû goşt, lê ku bû goşt, em hemû goştî nikarin bixwin. Goştê ku bi destê Mislimanekî hatibê gurandin, navê Allah, Bîsmîllah hatibê gotin, wî goştî dikarê bixwe. Heywana ku goştê ku bi destê filehekî hatibê gurandin, ew wî filehê jî gotibê Bîsmîllah. Heywan gurandibê dikarê wê heywanê jî bixwe. Bi destê Yehûdiyekî hatibê gurandin navê Allah li ser gotibê. Bi destê va her sê kesa heywanek hatibê gurandin. Bîsmîllah jî hatibê gotin dikarê bixwe. Lê got Bîsmîllah na nehatibê gotin. Welo Mislimanek jî wî serjê bike Bîsmîllah negotibê wilo qestî Bîsmîllah negotiye nego xwe ji bîra kiriye. Wilo qestî got ez Bîsmîllah nabêjim ew Misliman jî wê heywanê bigurênê goştê wê heywanê ew jî nikarê bixwe û ez jî nikarim bixwe. Û heywana got ne li ser navê Allah Teala hatibê gurandin goştê wê tu nikarê bixwe. Em behsa goşt dikin. Lê got ev heywan bi destê Mislimanekî hatibê gurandin yan destê filahekî bi destê Yehûdiyekî hatibê gurandin û yekî Êzîdî, yekî Hîndo, yekî komûnîst, ilmanî li mala xwe kelan dibê, di veroşa xwe de, li ser agirê xwe, li ser tifika xwe ji qesabê Mislimana anîbê û li mala xwe kelan dibê, dîsa dikarê herê li mala wî Êzîdî, mala wî Hîndoyî dikarê xwarinê, goşt dikarê bixwe. Fêm bû? Ha. Tamam. Selamun aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Seyda min ê pirs keşte bikira. Kerem ka. Heqê qederê tu karî ji me re çi bêjit? Qeder qeder yani tişkî çawa ye qeder? Tamam. Ya te qetla insana dikeve üstü Qeder insana. ilmê Allah Teala qeder ilmê Allah Teala ezeliye. Ve ev tiştê hani qedera yani Allah Teala ji berê de zanê wê çi çi çilo çêbê çilo qewmê. Ev tiştê hani qedere yani Allah Teala pê zanê. Lê nego yani Allah Teala dî te mecbûrî wê dike. Mesela Allah Teala zanê got filan kes wê îmanê bênê. Wê Müslüman bibe. Nego wî de Allah Teala ew zanebûna xwe nivîsandiye nego ew nivîsandin wî mecbûrî îmanê dike. Ew insan bi riza xwe bi tercîha xwe bi ixtiyariya xwe îmanê tênê. û Allah Teala zanê bê filan kes îmanê nayêne wê bê kafir. Wî de Allah Teala wê zanebûna xwe nivîsandiye ji berê de nivîsandiye gotiye filan kes wê bê kafir. Ne ji ber ku Allah Teala nivîsandiye ew dibê kafir. Yani wala min nedixwast ew ê bê min nedixwast bime kafir lê wekî ku Allah Teala wilo nivîsandiye ez jezîna xwe xwe kime kafir na ew bi riza xwe xwe dike kafir. Allah Teala îrade daye wî. Wê îrada wî dûr de serbest hiştiye. Bi îrada xwe wê qenciyê dike yan wê xirabiyê dike. Lê tiştine hene ew bê îrada me ne. Mesela ha qelb lê dixe, mîde dişixulê, tiştine hene ne ne bi îrada me hone. Mesela pela darê diweşê, ew ji ber xwe diweşê. Ew îdî Allah Teala ew wa dike bin kontrola wî de ya lê heçî insan ew bi ixtiyariya xwe yan qenciyê dike yan jî xirabiyê dike. Erê. Ne yani ez ê naxwe ne qenciyekê kim ez ê her wala qeder bû naxwe simcê min tune ya. Tu nikarî xwe wilo xilas bikî. Erê. İle min pirsorekî ya. Mesela pêşûnê çend salgê te xetfagê da ya bes bi qonûgê bî milat tewelê dewamî nas dike. Yani yarın bir gün Vêca min jî divê tu zanî tu çi bikî seyda. Mesela tu resmê Öcalan tu bişewitînî ve yarın bir gün xelk bêje ev he şêrê İslamê ye. Ya deka Tu zanî baradan gelo. Kure deka here. Evet. Deka tiştê. Kuştuna xwe dijî werk. Çima werke? Seyda selam aleyküm. Aleyküm selam. Seyda Ka dîsa me bêje gotina xwe dîsa bêje. Bisa selefê salem gotina xwe dîsa bêje. Ê de kerem ke tu bika. Haydi. Seyda pirsê Ka bikin. bisa bisekine. Ya ka bisekine lo. Ha. Ya tu fitne dikî. Derdê te şeytaniye çi ye? Hera ma destê te nîne. Wekî got tu bîr dibê. Ê de haydi fotoğrafê Öcalan bigira. Bişewtêne bike video û bela bike haydi. Kê nehiştiye tu bikî? De, de bike. Yani ev yani ev tiştê te yani ev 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 ehmeqîtiya. Tî ehmeqî. Yan tu şeytanî vî tiştî dikî, yan tu ji cehiltî ehmeqîtî dikî. Ê de kerem ke bike. Çima tu ji min re dibêjî bike? Tiştê pûç û beredar. Fotoğrafê ya Öcalan bişewtêne. Bike video çêke bab. Ê de tu çêke. Kê gotiye te çêneke? Te çê nabe tu fotoğrafê Öcalan bişewtênî. Ya te fotoğrafê Atatürk jî û yê Erdogan jî pê re şewtênî. Haydi heke heke tu mêrî wilo ye. Te bêzê fotoğrafê Öcalan. Ne tu newêrî fotoğrafê Öcalan jî bişewtênî. De haydi fotoğrafê xwe derxe. Haydi. Navê xwe weke min ne heqîqî navê xwe derxe derve. Navekî bi viral xwe neke. Û xwe neke pişta perdê de. û bila her kes weke min bê çilo gundê min mala min her kesê min zan gundê xwe filanê xwe bêvanê xwe bêje û bike vîdeo fotoğrafê Erdogan bişe ne tu nikarî wî jî bikî. Ez fotoğrafê Erdogan Öcalan naşewtênim. Ne goyanî kêfa min ji Öcalan re tê. Lê got min şewtan ez ê ê wî jî şewtênim, yê Erdogan jî şewtênim, yê Atatürk jî şewtênim. Divê na kaya Öcalan bişewtêne. Ya ya tu şeytanî tu vî tiştî dikî, yan tu jî ehmeqîtî û cehiltî dikî. Ê kerem ke tu bike. Bike hineka destê te girtiya. Haydi video Selamu kamera xwe bike. aleyküm. Bisekine lo. Kamera xwe bike. Weke min kamera xwe bike. Ne tu newêrî kamera xwe bike. Selamu aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Müsaade bike. Haydi kamera xwe bike û bê gotinê dîsa bêje. Haydi İbrahim peygamber put şikandin. Ama heta zamanê wê werê put şikandin. Peygamber aleyhisselatü vesselam putê hewşa Mekkê kengî şikandin? 13 sala diçû hewşa Mekkê. Pût el wê dirê bûn ew pût dişkandin. Allah Teala zamanê wê neanîbû hêna piştî fetha Mekkê de nû ew pût şikandin. Niha ne zamanê got fotrafê Erdogan û Ataturk û bişewtênê. Dayî heke tu mêrî fotrafê Erdogan bişewtêne. Fotrafê Ataturk bişewtêne. Heke birat tu rastî. Niha ne zamanê got fotrafê wa bişewtêne. Ne zamanê got fotrafê Apo tu bişewtêne. Tiştê beredayê ya. Kerem ka Koçer. Nane Ehmed, beriya te Ehmed hatibû. Ehmed kerem ka. Selam aleyküm xoce. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xoce niha vanê TikTokê vedike û canlî yayînê di wê derê milet jê re bê hediye ew dişîne. Ji vê herhalde çewrîmişî pere dibe. Vaya helal e heram e seyda. Ya vêga yek hediyekê bidê te. Di ber çi de didê te? Tê li wê mêzê. Evê got TikTokê de canî yayîna dikin. Di ber çi de va hediye xelk dine wa. Hege tiştê weşaneka xeyrî îslamî fehş û çepal bêedebî bêheyayiyê bikin û însan hediya ji wa re bişênin ev herama gune ji wa însanê ku dişênî jî lewra ji wê xirabiyê re dibine alîkar û yê ku distênî jî ev lê wextê ku weşaneke qenc bikê îslamî bikê waaz û nesîheta şina baş bikê û textore textoriya xwe ji insana re bêjê textoriyeke rastî ji insana re bêjê û parsekîtiyê neke ne nexwazê nebê bişêne bişêne xelk ji ber xwe bişêne tu gunehê wê nîne. Lê ez vê de ez waza bikim, ez ê filan kes heta tu pirsa xwe bikê ka ewil ji min re jetonekî bişêne peyra ez ê cewaba te bidim. Ez cewaba te belaş nadim. Filan kes bişênin bişênin ez bixwazim hingî heram e guneh e. Lê ji ber xwe yekî şiyan ha li derve yek hediyekê bidê te û bidê min wiha han ha li vê derê hediyekê bişênî ferq nîne yanî eynî tu gunehê wê tune ye. Yani ya guneh jî heye ya xirab jî heye. Bele. Tamam. Ya te jî. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Ka Muhammed e, müsaade bike bila beriya te koçer hatiye bila koçer. Bişênî. Selamun aleyküm hoca. Koçer kerem ka. Pirsa xwe bişî. Merhaba serçava. Aleyküm selam. Koçer. Seyda ama sırrı, sırrı bidi ki bidi e dinlemişi verdim Seyda. Ê dina xwe mîkrofona xwe bigire lê deng ji cem wetê. Ez gul didim we Seyda. Tamam. Haydi Muhammed kerem ka. Muhammed. Muhammed. Mehmet. Mehmet Arslan. Merhaba Seydo. Merhaba serçava ehlen ve sehlen. Kav çut ku tev derhat in. Baş. Cane de sami Xudê ji razî be elhamdulillah baş bin. Seyda ku ba ze pirse kiştekim. Kerem ka. Kar dirasi Kerem ka tişna bê wî bila zarok away tişna bê. Zarok bila dengê wa were tişna bê. Ya zarok nahêle hela bu zarok nahêle. Tişna bê tişna bê. Kerem dar bi Seyda. Çe zarok Seyda zarok. Eva ku Ya ala çete bidake xwe zaroka kij bîram çû. Tamam, deka heta were bîra te nexwe ew ê mêvanê me dî Mihemed. Memo. Ehmed Can. Mihemed Can. Mihemed Can. Mesela insan mana nisyan yani yego xoşbîra dike normal yani insan xoşbîra dike. E, tamam ka mêvana me dî dorê de hebin bila were. Seyda. Kerem ka beşa. Hate bîra min. Beşa. Seyda niha îro ma mevlûdek gotiya. Erê. û û piştî bi heyveke neheyv arayê de û çawa ye Seyda? Xwe xweşbîr niha me got xwe xweşbîr kiriye neheyv kirine arayê. Tu nabê kengî hate bîra te tê tê bidê. Te gotiya ez ê mevlûdekê bidim, ez ê xêrekê bidim. Te negotiye îla filan rojê. Deydi kengî tu miseîd bûyî, kengî firseta te çêbû, derfetê te çêbû, kengî îmkanata te çêbû tê kê. Zirara wî nedixwaze 10 salî dî bika. Te negotiye illa di vê mehê de, di va roja de, di vê hefteyê de te tayîn nekiriye. Te gotiye ez ê bidim. Na wala min got hema got firsetê bibînim. Ha kengî te firseta xwe dî tê bidê. Min neta xwe xera kiriye, gotiye ez ê bidim hema. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Kerem kem. Xalê Seyda Metin Acar dawa çil te dike. Sırf du te de dipeyivî ya ya ne gune ye. Her ji wî pirse bê ma tu çi dawê dikê tu derdê te çi ye? Xalo tu qe cewabê nade wî ma Seyda. Gere tu cewaba xwe bidê. Bila werê pirsê xwe ku hatiye kiriye min cewab daye. Tiştekî dev ji wê berda. Meseleke dî pirse. Gunehê te digire ha em jê re têr ew dikin ama aqila min ji nabiwiya. Dev ji wê berda dev ji wê berda. Emanetê Xwedê be destê te maçê dikim. Çavê min an insan. Belê. Tamam. Valla. Belê. Tamam. Ka kerem kin ê go warê pirsê wî hebin bila fermo kerem kin. Ka moderatorê me kîl badire? Gelê moderatora wa bênin. Na ez wî ez wî selefî nagirim. Bila qemera xwe weke vekê weke min û nû wî dezê wî girim. Bila qemera xwe vekê em wî bibînin kî ye çi kesek e. Aleykum selam rehmetullahi berekatuh Seyda. Seyda Mala Abdulwahid ser çavê min ehlen wesehlen. Bila qemera xwe vekê ez ê nû wî girim. Yunus bi xêr hatî Yunus. Xwedê şahid Seyda çawa Seyda? Baş in can sabê hûn baş bin. Rahmet ya Xwedê ji te razî bê. Ka çi dikî? Xwedê de çi me jî Xwedê bur ve vir em cana bab rayê xwe na jê jî ta ber tablê na Xwedê cana. Allah Teala qewetê bereketê bide inşallah. Xwedê ji te razî bê rahmet bê te. Ne çeşte kurdî be, bela te kurdî. O kafiro, bena Kerem ka mêvanê me dinê Sofî. Kerem ka Sofî. Ya ya gotene va ser va veşana ma xebera dike çiqa pîs yaw. Ka moderator mêvana bigirin. Sofî. Kerem ka Sofî. Seyda selam aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Xwedê wextê te vekirî ez li we dixisênim. Evê gonu hatina, evê gonu hatina me bişopênin, me taqîb bikin. Me bişopênin. Kerem ke Sofî. Ez li we dixisênim Seyda. Bide yekî dî. Bera biştexil. Te nînin. Tamam. Na na. Tamam Şîrvan. اخوي Kurmancî. انا والله الكردي ما اعرف احكي بس اذا تحكينا بالعربي بيكون احسن والله قال ما Arab Kurmancî bêjim. Ebu Elî kerem ka. Ebu Elî kerem ka. بس دقيقة شيخي بس دقيقة يك دقيقة شيخي پرسک me heye lo. Gelek cara dijin ev pîrekê me yê diçin şer. Me çeşte pirsî be mala te Kurdî. Kerem ka. السلام عليكم سيدة Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Ka ewil Yunus bila bila pirsa xwe bike. Selam aleyküm ya bela te baş xêr. Kerem ka Yunus pirsa xwe bike. Vega Saddam Hussein ew qa însan okê de kuştin Iraqê ew qa însan kuştin. Û çima vega. Okê wî heykelî wî çima anî okê Filîstînê? Heykelî wî. Çi zanim her ji wa pirsa. Çima ji wa pirsî? Ma ne min heykelî wî çêkiriya. Her ji wa pirsa ji Filîstîniya pirsa ma bê ma çima heykelî wî aniya? Erê erê. Hem çêkiriyo. Lê yanî texmîna xwe ez ê bêjim yanî ji ber ku hingî ya Saddam Yani gel ku zalim jî bû. Arman armanca wî çi bû armanca wî? Armanca wî çi bû yani çima çima anî? Texmîna xwe ez ê Armanca wî bêjim. çi bû? Çima anî? Demî mikrofonê bigiram. Yani Erê. texmîna xwe ez ê bêjim. Yani ji ber ku hingî wî Saddamî çend fûz avêtine İsraîl ew li keyfa Filîstîniya jê re hat. Bêqey yani ji ber wilo hey ne ji ber ku yani Kurd kuştin tamam Saddam zalim bû ewqa Kurd kuştin lê sîlahê Amerîka kuştin. Bê Saddam çiqas zalim bû Amerîka ji wî hê zalimtir bû. Lewra ku Amerîka sîlah nedabanê de tu sîlahê kile nikarîbû çiftekê jî çêkê. Yani çiftekê jî nikarîbû çifta çêkê wî Saddamî. Evqa sîlahê ku Kurd pê kuştin. Ne Kurd tenê, Ereb jî pê kuştin, Misliman pê kuştin. Evqa sîlah kê danê da? Amerîka danê da, İsraîl danê da, Ewropa danê da. Ê naxwe zalimê mezin ne Saddam a. Ê ji wî zalimtir ew Amerîka û İsraîl û Ewropa ye. Erê. Bê çil qasî em Saddam adizin, ê ku sîlah daye Saddam hezar qat dibê ku em ê ji wan adizin em behsa wa bikin. Erê. Lê belê digel vê zalimtiya xwe jî got du du fûza avêtina ew fûze jî nê wî bûn. Du fûza avêtina İsraîl wî di keyfa Filistîniya jê re hat. A mesela ev. Tamam. İsmail Kerem kan. İsmail. İsmail. Abu Abu Zeyd. Abu Zeyd. Kerem kan. İsmail. Kerem kan. السلام عليكم Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. شوي سيدات باشي Sen başım hadi. سيدات بگوی سوریا کشته سوال بکم Bale Kerem kan. وی ملت قریدی دکشین حلال یا حرام سیدا Tamam. Baş. Kredi faiza. Eh. Êdî ew ê ku faîzê distênê ew millet bê çi qasî gunehkar dibe ew dewleta ku ew banqe çê kiriye ew dewleta ku rixset dayê da kiriye qanûn û nîzam faîz serbest kiriye ewil dewlet ew dewlet ew Erê. serokê wê dewletê ew partî û ew milletê ku ew partî kiriye serok û mezin va partî ji xwe hemû jî ev partî hemû jî di zihniyeta ku herama helal dikin helala heram dikin kîjan partî ji werê iqtidarê faîzê, îçkiyê, qumarê, zinayê, fehşatiyê, Erê Seydayê me. bûnê serbest dike. Ev partî naxwe ev guneh ewil ji wan partiya re ya. Ew milletê goraya xwe tê wa partiya, ji wê dewletê re, ji wa xebatkarê banqê re ya. Û yê ku teliya wî tê de heya û heta talî goyî dî millet wê faîzê distênê wê qirêdî hemû bi hev re herbê bi Allah û Resulê wî de dikin. Ji hemû re guneh. ê min digo heram e hinka digo helal e Seyda min digo heram e digo na digo em zor durmê de em qirêdî kaş ke helal e. Na na tengayî, zorî, mecbûrî kengî ye te got dikeve ber mirinê de. Mecbûriyet ew e. Yani mesela nexweşî ke wî heye dibe ku tedawî bê emeliyat bê perê wî nîne. Bê 10 milyon heqê emeliyatê. Kes pera nadî de bi xêra xwe bi deyn. Yekî tenê dibakê dibe wela wera zê pera dime da lê bi şertê faîzê. Êdî hingî mecbûr dimênê ji wî re ne guneh ê ku faîz didiyê. Ji wî re guneh lê ê ku dixwe distênê ji wî re ne guneh. Mecbûriyeta mirinê. Lê xanî, erebe filan bêvan ew ne mecbûriyet e. Divê ez îro hewiyên deyn ke ji min re pir tê ser ez qirêdê kaş ke ji min re hindik tê ser divê viya ji min re daha hesab dikî. Çê nabe. Çê nabe, çê nabe. Haram e, haram e. Tabii ew haramî ewil ji dewletê re. Ma ne dewlet di bakiyê de dibe wela zê qirêdê dime te. Haramiya mezin ji dewletê re ye. Êdî wê derkevin wê bê wela haram e gelî gundiya faîzê nestênin. Ya tu ji gundiya re dibêjî tu dibê faîzê nestêne haram e. Tamam tu ji gundiya re dibêjî. Ma rebenê gundî ma ew banqe çêkiriye. Ma rebenê gundî ew qanûn yê ku îhale vekiriye, qanûn çêkiriye ji dewletê re tu tiştekî nabêjî. Ew mala, ew waîz, Seydayê ew min mesela ji ez ji dewletê re seydayê xwe tiştekî re bêj nabêjî. Ji gundiya re dibêje dibê fayîzê nastêne. Ê tamam ji gundiya re jî bêje ama ewil ji dewletê re bêje bê ey dewlet tu çima tu teşwîqa fayîzê tu li miletê xwe dikê tu çima miletê xwe dikişênê fayîzê ewil ey wa'izo ey muftiyo ey malayê ewil ji dewletê re bêje. Ê. Mesela divê ez heywanê xwe çê dikim ser qirê de dikişînim. Mesela qarşî wî xaniyekî çê dikê. Çê nabe çê nabe. Heram. Çê nabe ne? Ê tamam seydayê min tişkî divê hadê emanetê Xwedê Ser çavê me re dua bike. Ser çavê min ser serê min. Ciwan El Kobanî El Kurdî. Selamu aleykum Seyda, şeva we xweş be. Aleykum selam. Seyda niha berî zem were ve yane dikancî nerî xerêt vet şîrin hêviya zemê ne ku xiradî dibil bifiroşin. A hukmî vana çi ye, gunê vî tiştî çi ye? Kanî xêra xwe ji me re bêjî. Wala go mal ticar mal kom bike û hilênê embar bike bêdeqena mal cem kom bibe û êdî peyra ez bi dilê xwe bifiroşim êdî mal piyasê de nîne ji cem wî pê ve êdî ew jî bi dilê xwe biha dike ev ya hingê heram e guneh e. Lê wadê ku mal ne li cem wî tenê ye destê her kesî de heye û xelkê nakine mecbûrê de kî ji xwe re bi çi difiroşê babo bila bifiroşê. Va yek dibakê dibê were kêlwa sêva kêlwa sêva bi 10 milyona ew êdî dibakê dibê were eynî bazarê yek dibê were bi 40 milyonî yek dibê were bi 10 milyona û eynî mal eynî baxça ji eynî halê hatiya dibê were bi deha ew êdî dibê were bi sedî. Ez malê xwe difiroşim bi sedî û tepla direx min de difiroşê bi deha. Ê ma tu nizanî ku kêlwa sêva ne bi sedî ya. Ez dibakim ez dibê wene sêva bi sedî, ew êdî dibakê dibê wene sêva bi deha. Ê here bi deha bikira. Tu were ji min bikirê ez bi sedî bidime te ne guneha ji min re. Lewre vaya dibakin sed teplê dinê dibakine te dibê wene bi deha. Ê de here. Lê wadê ku ez tenê bim, mal hemû li cem min, min embar kiriya. Ê êdî mecbûr e ez bê du sedî jî xelk wê mecbûr werin ji xwe re wê arvanî, wê rûnî û wê sêva wan mal wê bikirin. Ez wî mecbûr dikim, ev hingî heram e ji min re. Zêdeyê adetê, zêdeyê heqî wê nikarim bifiroşim. Erê. Fêm bû? Seyda selamu aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullah. Seydam gozê pirsekê kim hema wilo da millet jî zanibê bina çi ye. Kerem ka. Keremdar be ev camêrin hene em dibê li mêj kin tarik salatin dibê ew qelbê me paqij e hûn herin li mêja xwe bikin bê ka em ê çine cinetê hûn ê çine cinetê ser bana Quran çi dibêjî. Quran İslam ji vare dibe virra dikin, derewa dikin. Qelbê way pîs e genî çepala. Qelbê paqij heke bira rast e bê qelbî paqij e. Çawa qelbekî paqij emrê Allah Teala ser guhê xwe re tabêjî. Yani qelbê paqij bê Allah Teala emr kiriye di Qur'anê gotiye li mêj bike. Ji pêxemberê xwe re gotiye emrê malbata xwe bike bil mêjê. Ya ew paqijî çawa paqijî ke çilo ya got emrê Allah Teala li mêjê ser guhê xwe re tabêjê. Naxwe tê bêemrî Allah Teala bike û qelbê tê paqij bê. Qelbê wî genî ye çepala vir radike. Eger qelbê wî paqij bana. Îman û bawerî teslîmiyetan ji Allah Teala re pê re hebana, wê nimêja xwe jî kê, wê rojiya xwe jî girê, wê xwe ji hemû heramiya dûr bikê, wê ji cîranê xwe re jî qenc bê, ji dê bavê xwe re jî qenc bê, ji hevalê xwe re jî baş bê, zulmê nakê, te'dê nakê. Ya wê mana xwe Allah Teala qey gotiya, gava yekî ji xwe re got qelbê minî paqij e karê li mêj nekê. Yanî ê got qelbê mêj nekê, lê ê got qelbê wî genî bê bila li mêj bikê. Êna xwe haşa pêxember û sehabî. Evana qelbê we haşa ney paqij bû, genî bû wan mêj dikir. Pêxember aleyhissalatu vesselam ji xeynî li mêjê ferz, li mêjê sinet dikir heta piyê wî, kabokê wî dorimîn, qelişîn, terikîn. Naxwe qelbê te jê pêxember paqijtir e. Pêxember li mêj dikir, li mêjê sinet heta ku lingê wî diqelişî. Ê te tu li mêj nakê te dibê qelbê min î paqij e. Tu virra dikê te dera watiya ke qelbê te î paqij e. Allah Teala li emelê min hot mêzêne û qelbê min hot mêzêne. Emelê te çilo bê qelbê te jî wilo ye. Qelbê te çilo bê emelê te jî wilo ye. Allah Teala li mêj ferz kiriye. Tu nikare bê wala li mêj nakim û qelbê min î paqij e. Tu ji pîrekê re dibê xwe binoxmêne dibê ne qelbê min î paqij e. Qelbê te ji pîrekê Pêxember aleyhissalatu vesselam û pîrekê sahabiya paqijtir bûn. Pîrekê sahabiya xwe tesettur dikirin, xwe dinixumandin. Naxwe ewa qelb pîs bûn haşa û tî qelb paqijî. Qelbê vana jî hemû pîstir e, genîtir e, çeqiltir e. Ew ê ku arût û tazîn û li mêj nakin bê qelbê me î paqij e. Qelbê me î paqij e. Naxwe yê qelb pîs e çilo na. Ê kerem ka. Aleyküm. Em mêvanê me dinê. Aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatuh. Seyda gelo Seyda kesî selam ki dibêjin aleykum. birîna Fatîha. Aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatuh. Seyda pirs pirseka mişta heye Seyda. Kerem ka. Ê ma birayê min te pirsa min birî Seyda de. ez rêga li tekstîlê dişixulim. Ê. Kerem ke kerem ke hevalo. Ya te hebe tu bêje. Kerem ka. Nîna tu biaxwe tu pirsiyar xwe bipirse ez ê xwe ji biaxivim. Te bêje Ez bêje hey te tekstîl te te ez dest pê tekstîlê te dişixulim tekstîlê Seyda. dişixulî. Seyda cihê destmêja me nîne. Mesela vêga ya keçika heye lê ya kurka nîne. Em destmêja xwe afedersin em li tuwaletê de destmêj digirin. Ev nakê li mêja me çawa ye qebûl dibe qebûl nabe. Wellehî em nava pîsîtiyê de em destmêj digirin. Tamam. Vêga di nava tuwaletê de jî, di nava hemamê serşokê de jî însan e gava mecbûrî bê karê li tuwaletê de jî destmêj bigire. Îmkana wî nebe li devereke din di tuwaletê de destmêj digire bila bigire. Lê wadê ku karibê li derveyî tuwaletê destmêj digire îmkanat hebe bila li nava tuwaletê de destmêj negire. Lê ku nîne tenê axleb tuwalet wilo mezin in li kêleke wê ew hewtik lavabo bê lavabo. Ew ew ê ku miho destê xwe ser dişiwê a di wê dirê de destmêja xwe bigire tişt nabe yanî. Wextê ku cî nebe zerara wê nîne. Li wextê ku cî hebe bila li Seyda derve destmêj. tuwalet teng e û Wala tuwalet teng e û başka îmkanê me başka îmkan jî nîne. Tişt nabe, tişt nabe. Lê ji xeynî wê ya êdî ji xwe mesela destmêjê me caba wê da. Êdî meseleke dî jî heye got ana di va Û fabrîqa de hinek va hinek şirketa jî de hinek filan hevalê me jî vêga şipiya de şipiya destmêj şipiya mîz dikin. Hinek me şipiya jî destmêja xwe dikin. Ez ji bo wê jî bêjim yanî wilo açık açık ez nabêjim Ya seyda. got ana Yê wilo jî hene vêga em wilo jî Misliman destmêj digirin ji ber wê Misliman çênabe şipiya mîz bike îlla peşkê mîzê peşk dilopê meşkê wa dikevin mîzê wa erda ji ber wê. Erê. Lê ew guhdarê xwe bi nêrin peşk li we bikevin. Yanî yê wilo hevalê wilo hene min got Tişt peşk nabe. wa da dikevin. Tişt nabe mecbûriya mecbûriya ziran nakê. Lê ji xeynî mesela destmêjê me ew safî ki dî de min meseleke muhîmtir. Ê ma Ana deka guhê xwe bide min. Zilam û pîrek nav hevdû de xeb bişt yanî bişixulin. Di nav hevdû de bixwînin. Di nav hevdû de welew li mêj bikin. Di nav hevdû de mêvandariyê civatê rûnin. Di nav hev de li ser sifra xwarinê rûnin. Di nav hev de dawetê de reqs û govendê bikin. Zilam û pîrek nav hev de bin heram e guneh e. Kêr nayê, ne caiz e. Ê îro di wê şirketê de. Bi seda kurik û keçik nav hevdû de xeber dişixulin, bi hev re heneka dikin, bi hev re xeber didin. Cana li muzîkê guhdarî dikin. Ji xwe 24 saeta li tekstîla de muzîk e. Muzîkê divekin û vîdyoa dikişênin û reqs û govenda dikin û filan bêvan vî miqamî bi kêr nayê. Hevdû dibînin. Ev ji zilama re jî guneh e û ji wê pîrekê re jî guneh e. Çênabê ew pîrek di nava zilama de bişixulê û çênabê ew zilam li nava pîreka de bisekinê bişixulê bi kêr nayê ne caiz e. Erê. Ev çû. Mala te ava Seyda şeva te mêrê xweş. Xwedê ji dê bavê te razî be. Seyda me ka pirsa geşta bikim. Seyda beş kerema were biraq kerema te Seyda biraq bi sera be ji ew ê jor jî nederket. Ha Kurdistan niha sira Kurdistan e. Ma ne dora te xeber neda te xeber nadê ne dora te. Seyda hîn nedayî Kurdistan yê dibin min re sira wî ye Seyda bira û bide sira jî ber. Nexweş ez dilşikayî. Ha Kurdê Muwahîd. Ha kerem ke Kurdo. Kurdê Muwahîd. Waliza navê min ji bixwîne. Wan piskirin ne navê Kurdistanê ji Kurdê Muwahîd nivîsîne. E na dewama wê nedîtiye û li xuya nake qut xuya ku. Kurdê Muwahîd. Yani Kurdê ehlê tewhîdê. Elhamdulillah. Yani go şirkê qebûl nake la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dibêje. Ê kerem ke. Elhamdulillah. Seyda nika wê rojê me mijarekî axiviya nimêja eşayê ji bo nimêja eşayê. Gavakî merê vîtir, gavakî mele banda nimêja eşayê dikî vîtir dikarî wê demê de ji nimêja vîtirê bikî an jî bidî seknandinê paşê bikî. Gote nimêja xwe ya eşayê kir îdî witir dest pê dikê heta malayê sibê. Hê ku malayê sibê bang nedayî tu witirê xwe kengî bikê çê dibê lê ya baş hê bi eşakî hê tu ranezaya beriya tehecuda witirê xwe bike. Merî nikarekî gavakî mele azan banda mele banda û gava tevayî hemû ji tevayî nimêja eşayê jî nimêja vîtirê jî hemayî gişkî hemû tevayî me nikare bike. Piştî eşayê. Erê. Erê gava malayê eşayê bang de tê eşayê xwe tê ewil piştî eşayê tê sinetê xwe yê ratîbe kê piştî sinetê ratîbe tê witirê xwe kê. Witirê jî dikarî bikî ne wilo ye? Erê erê erê. Dikarî bê êlî dereng jî. Belê belê. Tamam Seyda. Belê belê. Selamu aleykum Seyda. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. İdris çava. Xwedê bi çavê te re bi Seyda. Seyda pirsek me heye pirsa xwe zê bikim. Hinek kêma pirsa min neye çî kijî bes mecbûr ez ê pirsa xwe bikim wellahî. Seyda wê rojê em çûn nimêja nîro bû em çûn nimêja xwe. Me nimêja xwe kir em derketin heşayê te pêlava min dizîbûn. Ha ê ez mecbûr bûm min jî pêlavek bir. Ê ka Seyda ew ê hanê ka çi fitwe jê re yê ka em çi bikin Seyda? Nizam ê ka helal e heram e wela ez ez zanim heram bi xwe. Tu bi rastî dibêje tu heneka dikî. Wela rastî di Seyda bo ji bo çi heneka bikim. Yani Wan te ya şekala me bir yekî min jî. te şekala yekî bir. Ê wela min mecbûr im wan jî a me birin Seyda. Tamam tamam de baş e. Erê. Ê niza ka fitwa wê çî Seyda ez rabim pêlavekê bikirim bivim camiyê deynim çi bikim nizanim wela. Zeka guê xwe bide min. Tamam baş. Belê Seyda. Tiştê wilo cana diqewimê ne li camiyê tenê cana mo çê civata. Vêga şekal hate hinek aya te biriya. Deydî Yani em nabê leh diziye belkî hineka bi xeletî. Yani cana hinek extiyar in, yani hinek însan bi ecelê derdikevin şekal hengî weke hev in, tam dîqat nakin. Ji dêla şekala te ya ya xwe ya te birbin. Yani cana wilo xeletî çê dibe yanî. Divê ku hineka bi xeletî birbê û divê ku bi zanebûn jî birbin. Şekala te zaf qenc bû, xweşik bû. Erê wellahî Seyda ya baş bû wela ya baş bû kirî û ya baş bû wela Seyda. Tamam de bila sedeqe be inşallah. Lê îdî wela xelkê ya min bir. Ez jî ez ê ya wa bibim heke tu zanibê tê sekinê. Mênê heta dawî cimat bela bibê. Got te dît îdî şekalek zêde mal wê derê. Êna xwe xwediyê wê şekalê ya te biriya tu jî ji dêl ve ya wî bibe. Tamam çê dibê. Lê wadê got tu nizanê kê biriya. û heme tu ya yekî bibê eva hingî wilo bi kêr nayê. Îdî tê çi bikê? Gava di camiyê de şekala te xuya nekir, tê bimênê dawiyê bila cemaet hemû bela bibê. Got îdî şekal li wir man, yek zêde ma, tê wê ji xwe re bibê di bedêlaya te de tu zanime gona xwe wî ya te biriye tu jî tê ya wî bê. Tamam. Watê got şekal nemabûn. Na xwe ya te jî birine û ya xwe jî birine. Şekal nemabin îdî hingî tê çi ke? Ê îla şimik li camiyê hene. Şimik ke camiyê bike lingê xwe de. Şimika camiyê bike piyê xwe de. Pê here heta malê. Tê pê çê mala xwe. Û dî rojekê tê şimka camiyê tê ji camiyê re bênê. Tamam tê wê şimkê bênê ji camiyê re. Yan bila şimik ji te re bê şimika qençtir yeke nû ji camiyê re bikira. Û tu sax. A rêya wî vî îşî ev e yanî. Belê Seyda ya camiyê min bir, min şimka camiyê bir û zaroka ya camiyê ew şimkan zaroka dîbû avêtine. A mişkile a divira de yanî ka ez yekê bikirim mecbûr. Heta tamam wî de here şimika nû ji camiyê re bikira va qediya çû. A mala te ava bi saeta te xweş bi Seyda. Seyda melka pirsa gişta bikim. Kerem kim. Melay Abdullah Xwedê Teala emrê te bike 150 sal ya ez ê pirsa gişta kim. Amîn. Di xizmeta Îslamê de Allah Teala emrê min dirêj bike. Allah Teala emrekî dirêj 150 200 salî bide min got wilo ez ji Îslamê re cîhad û xizmetê bikim, ez teblîxa Îslamê bikim. Allah Teala qewetê bide înşallah. Erê. Ez nizanim çima çû, nizanim. Nemû yavêt. Seydo gelo ma ev diyanet ne xiyanet e? Go selefê salih. Ti jî weke min qemera xwe veke, qemera xwe veke û carê pirsê xwe bike. Haydi. Ez vekim. Çima qemera xwe Niho mesela wî behsa diyanetê kiriye gerek te gotiye diyanet xiyanet e. Qemera xwe veke, Te qemera gotiye xwe veke. xizmetê şeytanê re dike, xizmetê taxûtê re dike. Ew Gerek hevalê wî selefî salê xwe vedişêre, selefî em nas dikin tê ser weşanê me ji ew xwe vedişêre zanî seyda. Xwe vedişêre ji me re dibije win biaxifin, win bêjin. Tu çima nabêjî? Em ji Ne bez Kurdê muvahîd ez ji te re dibêjim e. Gerek êke mesela pisorgê bike mû toze jê re bêjî. Ê ma birayê min em diaxivin em ji rastî çi ye em wiya ji dibêjin ew tu ez carna te dûnim tu tê ser weşana tu mirova re dibêjin viya viya bêjin tu çima najî tu çima dirtistî. Mone mone bez ez bêjim mesela wî Îdrîs behsa diyanet kiriyo. Got diyanet ez çûme mizgeftê de me ev nimêj kir. Gerek min çi bêjim û pêşî bêje ev diyanet xiyanet e. Xizmetê Îslamê re nake. Xizmetê şeytanê re dike. Em meloyê henê belam in. Ew Gerek ew min rûpela wî ya mêze kir ew rûpela wê jî bisilmantî jî tevayî tune ew jî derewa kir got nizam çûye min nimêj kiriye sola min dizîne ew jî derew kir min rûpela wî jî mêze kir ew merivekî sosyalîst bû. Zêdkî roz jî be ama mesela rastî jî bû tu bijî dohî gerek min pêşoyî veyke yanî min çovî veyke. Yanî çito min çi zanim min vê jê re heqîqetê bêjim. Belê. Kerem ka Kurdo. Melay Abdullah. Kerem ka. Min ê pirsdagê ji te bikiya gelo qusê nefeke xelat ji fêm neke ez tiştê baş re dibêjim te. Melay Abdullah gelo tu Jê qir. Bes viya bênin. Selamünaleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Êvar baş Seyda çanî. Sen çavar ehlen ve sehlen. Seyda min ê pirsînek ji te bikira tu baximê dikî ser însana yoksa na sadê wî pirsim ji te. Yani tiştekî ser însana hebe sêrekî ewekî îşê rast neçûynî. Hemû mêzênê ew ne tiştekî rast e, ew tiştekî vir û derew e, hîle ye. Yê got bê ez karim mêze kim ka çima îşê te rast nabe, çi li ser te heye, sihir heye nîne. Ev însanên golo dikin ne alim in. Alim va îşa nakin, ê golo dikin virra dikin, derewa dikin, xelkê dixapênin, pera ji wa distînin. Vê tiştî bawer nekim. Mêzandin nîne yani kitêbê de ava te Quran vekir, Quran behsa te nake. Nabe wala mîran mesela wî ev a, çima îşê wî çênabe filan. Yani di kitabê de, di Quranê de, di hedîsa de navê min û te derbas nabe. Yani behsa min û te û îşê min û te nake. Ev Quran anayasa Allah Teala ye. Quran dibê vî tiştî bike, vî tiştî neke. Ev helal e, ev heram e, ev qenc e, ev baş e. Avayê kitaba. Peki, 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 peki Seyda sêr heye eva tiştekî rast e. Sihir heye, serçava sihir heye. Ema çözüma wî çözüma wî li ku ye? Wilo bêja ez nikarim fêm bikim ka li ser te sihir heye an nîne. Yani navê te di vir de nabûrê. Lê belê bêja Bê ku sihr li ser yekî hebe, ev sihr wê çilo betal bê. E. Aha, şayet sihr li ser yekê hebe, bila ji xwe re dua bike, Sûretê Qul Eûzû Felaq bixwîne, Sûretê Qul Eûzû Nas bixwîne, bê çi ji ayetê Quranê zanê bila van ayeta bixwîne, bi izna Allah Teala ew sihr wê betal bî. Nazar çav lê nayê kirin. İnşallah. Wê Allah Teala wê wekî ne hemgê tiştekî ye. Evê got bê kazê ji te re mêzênim. Bivra ha. Halo mêzênê hawlo kitabê hawlo vekê û navê te tê de nîne û navê tiştekî. Bivra halo dikê de he de wala sihr ser te heye. Tamam. Cara wê dibê 10 milyara bide min ez ê wê sihrê betal kim. Ez ê nivîşteke te çêkim. Ez ê sihra te betal kim. Tu jî tê bawer kê. Wê rabê kaxitkekê wilo xîşkina tiştikina li ser nivîsênê wê 10 milyara ji te stênê û tê herê malê û tu feydê jî ji tijê nabînê û perê te xisirîn ma biqediye çi. Wayê wilo carê ji wa bawer nekin. Mala te ava Seyda. Ya te jî. Xatirê te şev baş. Ser çavê min. Ehlen we sehlen. Seydayim selamu aleyküm êvar baş. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çawa rehet Seyda? Baş incan selam. Selamu aleyküm. Wara baş. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat ka bi dorê. Bila ewil Selhedîn gotina xwe xilas kî. Seyda me ser Milan go qusur mezenek ez xwe te takip dikim ez pir jî hezkirina te li hinda min ban başqeyî Seyda. Allah Teala ji te razî Gerçekten gerçî mela gişa mîna te bigota ser Milan go Milan ana ji yayînê derket ew yekî melekî derketî ez ew nakim ew ji hêla me ji hêla Bîtlîsê ye. Îca ew TikTokê bî ünlî tu dike ji miletê mêze dike kitabê mêze dike tu dike duê wa kîno wa kîno wa kîno zaten baweriya wan tune îca wî ji bela wî hewî ew sewala sewal kir. Ha. Belê na wala mêzandina kewlo nîna. Yani yani navê xelkê di kitabê de nîne ku bê ka li hal û rewşa wî mêzêna. Yani vira wî jî teqlîdekî fala ya. Fal guneh di İslamê de. Di İslamê de fal nînin yani. Fal Ha Milan jî ya tam açıklama wî nekir Seydayê min. Min ji bela wî ya wî got. Xwedê Teala emrkî bi xêr bide te Seydayê min ez pir kêfxweş bûm. Canê be canê betlî jî. Selam aleyküm. Aleyküm selam Mahmud ka. Seyda. Ka beriya ta hineke dî hene bila Belê kerem ka. Kerem ka. Seyda Seyda me çi ez ew bikiram. Ez tişkî bêjim bir hevalê xwe bê. Cango beriya te Cango hatibû. Seyda nana ferqa me Cengo. tune ez jî Amedê min Diyarbakirê min 21 cengo bira camêre ê xwe bibê ê min min qurban dayê ez ji ter merselê en son bibê bira ew ê xwe bibê pir uzatmiş nek ez ê bibêjim. Ez dengê xwe bigire min hevdu gudarî ki bi sagî sevgî. Seyda bigira bigira bigira. Kerem ka. Seyda mera mera bi heq nivişta çêke caiz ya na? Bi heq. Mesela niviş jî wate ku ayet û hedîs bin. Duakek bê. Ew jî ji bo nazarê, ji bo çava, ji bo zarokekî mo çêkê tu gunehê wê nîna. Lê wela tu bi heq çêkê ez ê çêkim ka helqas pera. Na. Haka wî ji ber xwe tiştek da ta bila bidê ta. Lê îla ez ê bi heq çêkim ne tiştekî baş e. Kêr nayê. Fêmû. Mala Abdullah ez jîna babê tekim ez jîna tekim kurê qehpê namussuz kurê Şey insanı ve terbiyesi ye hoca. Valla terbiyesiz ana em çi bikin Allah Teala wan hidayet bike. Û layıqê Seyda hidayetê çima Allah biya Teala xeber da? hidayet bike. Û ne layıqê hidayetê bin Allah Terbiyesiz Teala xeber bela da ma bide wan terbiyesiz niye? û her bijî cehennem ji bo zalim û kafira. Valla terbiyesiz e. Valla gerçekten insanı terbiyesiz terbiyesiz. Ya ana birê min me yekî hez nekim ey nar yayına wî me çima kurda Kalbi cara. tu ya çima tu tevra xeber adı yani tu kurmancê me valla cemaat harmad yani yani ne ayıp yani kad yani tu çi insan bu Allah Teala bela xwe bide da û layıqê hidayetê be Allah Teala hidayet bike. da Û ne valla layıqê yazık. cehennem pîroz be. Her bijî cehennem. Yani xeber ayıp ha gış kurmancê me ya qış naba valla ayıp pir ayıp nexweş ya. Böyle böyle li watê li watê pîs dibe ku pîsîtiya xwe derxî. Di nava Na wele kuj de insanê çi hebe ew derdikeve insanê derve. insanê terbiyesiz. Nava O ta kuj de ziyayina ez yayın ke nexweş ve nar yayınê. Çima ez herim moralê wan xera kim. Çi di nava kuj de bê ew derdikeve derve êdî hasil Allah Teala wan hidayet kene biçin. Wela Seyda eyb tiştê kelîmê nexweş, Aha peyvê bi dev jê nexweş. bes. Ka pirsê wiha bin kerem kin. Seyda ez ê ege ê hevalê me tune ez ê xweş te bibêjim. Kerem ke bêje. Seyda ez ê 5 sal ji hefsê derketim 5 sal. Min got ez derkevim bi xêr û selamet ez ê çar heb heywana qewl kim. Tu li baş min guhdarî ki ez ê bo terî tam tu min fehm bike tu ona gureş min re tişkî bibê. Min got ez yekê pîrxeta ji tercih kim. Tu pîrxeta zane. Min got ez yekê jî Siltan Şêx û du yekê jî du hewa jî li malê şercê ki yekê ez ê bikî yêmek bela ki ba miletê ki yekê jî ez ê şercê ku bela kim û du cîranê xwe. Dengê min tê Seyda? Erê. Îja melakî erê min melakî ba kirê ew jî hema xwartiyê me û tu bibê li Diyarbekir el gunda rûdinim. Go bisekirin go ez ê go pêş deqê di go ez ê ba te kim. Go ez ba melakî nizanim navî çi ez ba kimê. Go gora kîtabê go gerek tu nexwe. Got ku şercikî ke tu nexwe ê min got seyda min got ev însanê min got ez dikim mevlûd ha min got bine sedeqe ji bo Xwedê lo yanî derê rûya Xwedê de min qewl kirî qewl em kurmancî de qewl min got va îs ana ez nakî çê ku ez ba me melakî kim cîranê xwe gundiyê xwe mevlûdê bixwîne me mecbûr ez jî nêvanê xwe nexwim. Xelas. A bi tone. Îja melakî din min ba kirê melê gundê me. Melê gundê me got pir ba mela neke û got pir pê nekeve. Got te gotibe ez ez qewl dikim qewl tenê. Tu kurmancî em dê qewl lo em nizo anlama qewl jî çi ye. Gotibe min qewl kiriye gotibe tu bixwe got pir pê nekeve. Û bû çend heyş dibê nabe tu bixwe. Dibê te ha melê me gota tu bê sedeqe got nabe tu bixwe. Gota te negot tu bi sedeqe got dibe tu bixwe. Û ez jî ortê de mam heywanê min malê û ez jî nizanim çend. Aha de baş e hê te dest pê nekiriye. Erê wele min şerjê nekî seyda. Tamam. De îdî ho karê bixwe yan karê nexwe. Ji vêya muhîmtir berî ku ez bersiva vê cewaba wê bidim ya muhîmtir em ê ewil wê bêjin Te gotibû ez ê herim ser Sultan Şêxmûs, ser ziyareta ez ê bidim. Welew te ev gotin gotin bê jî vê gotinê neyêne cih. Çê nabe ku mo heywanekê bibê nav mezela, nav ziyareta ser turbeyekê. Welew tirba pêxember jî bê aleyhissalatu vesselam, mo heywana li ser tirba bigurênê qetiyen çê nabe. Na na le ser tirba peyva te şekisê de özür dilemişkim peyva te kelmişkim özür dilerim. Ne ser tirbalo yani mesela yani böyle ki deme deriye ziyarete yani ziyarete Tamam wê ziyaret. Xwe ew e yani ser ziyaretê ku me got ser ziyaretê ya ew der jî ew der e yani. Erê. Ez çima ser ziyareta Sultan Şêxmûs. Yani ez çima filan ziyaretê bêvan qet hêna bi kêr nayê. Vê neka. Erê. Erê. Welew te dabê jî ev betal e. Yani tu di vir de divê got wê nênê cih. Tu bênê cih tu gunehkar dibê. Divê got nênê cih. Erê. Ya di dua mesela xwarinê dema ku ez dibêjim ez ê mevlûdekê bidim, xwarinekê bidim di niyeta min ho de çi ya? Gava ez bê ez ê bak ez ê îro bakima cîranê xwe ez ê bê wene mêvandariyê. Erê. Ez bê ez ê xwarinekê bidime gundiyê xwe. Ya niyeta wê qet di dilê te de derbas dibe bê wela ez qet naxwim bila hemû ew bixwin. Te wilo gotiya? Adet çi ye Na gava ez ê wele ez ê neketî bakima bîra mêvana. neket. Bila îro filan kes were mêvanê me. Ez ê îro bakima filan kes ez ê bê werim werne mêvan. Ez bê xwarinê temam ez ji bo mêvana çêdikim. Lê gelo di dilê te de dibêje yanî bila xusûsî erê min ji bo mêvana ev ev heywan gurandiya lê bila Ne ji mêvan bo tenê nêvana. bixwin ez jê naxwim. Ma niyeta te ew e? No. Na min negotî ez naxwim û bira Ha, sedrê min gotî ki êdî ez ê berwê ez ê ji bo Xwedê derkevim ez ê şercik û belak ji ba can camê ji bo Xwedê. Êdî ev tiştan ku te gotiba ez ê va pênc heywana bidim niyeta te negotiya ez ji xwe re qet nehilênim û ez qet jê nexwim te wilo behs nekiriya adet ji xwe wê dixwaze gava te got ez ê Na min wan bikime mewlûd negotiye. bikime nan bakime Erê. gundiya ji xwe adet wê dixwaze ku tu jî pêre bixwî. Tu jî bixwî û û heta tê ji wa zêdetir jî xwî. Mesela tiştê ku wa xwar xwar, tiştê mayî li malê dimênê ji te re. Belkî du roj sê roja ew birinc û savar û tirşik û goşt zêde bimênê û ji we re bimênê. Te negotiye ez hemîkî bela bikim ez qet tişê nexwim. Te tiştekî wilo te te li ber Na xwe min nekiriye. negotî tişkî wa min Welhasil tu her karê xebera bixwî. Û ew ê got te gotiye ez ê bela jî bikim. Gava te got ez ê bela kim. Ma te nego ez qet ji xwe re ez nehilênim. Yani heke te gotibê qet ez nehilênim ez tevî bela bikim. Na ma negotî hew min tişê gotî ji bo xwe de zê bela kim û şerjê kim zê. Ya tu karê bixwe. Bixwe û rehet rehet bixwe. Gohingî te beqetan dane te gotiban wala naxwim. Ez tevî bidim ha hingî çê nedibû tu jê bixwê. Te wilo negotiye. Wala ay xeber ay melê me jî wergo. Lê mesela ev heye. Mesela ev heye. Gote gotibana li ser min nezir bê ku ez vê heywanê bidim. Yanî tevî ez bidim. Gote wilo got bê divê got tevî bela bikê. Tu xiramekê jî li ba lê te ne gotibê yanî ez tevî bidim. Yanî ez behra xwe jî jê hilênim hingî tu karî bû. Lê ku bû mesela xwarinê, ji xwe adetê xwarinê gava dibê li ser min nezir bê ku ez xwarinekê bidime gundiyan, ez pezekê bigurênim bakime gundiyan, adet çi ye? Yanî xelk werin bixwin, tiştê ku xwarin xwarin, tiştê ku nexwarin êdî dimênê ji xwediyê malê re êdî wê bixwin sê çar roje ew zarokê xwe belkî sê çar roje ew tirşik û fasulî bimênê wê bi hev re bixwin. Erê nara çi. Lê qet'iyen nebe nav ziyareta wa heywanê xwe negurêne. Ew çê nabe. Ne caiz. Mala tasê de Xwedê ji te razî be teşekkür dikim mala tasê de. Allah Teala qebûl bike. Rehma Xwedê dê bavê te be mala we ava be Xwedê ji we kişa razî be. Hema ma de xatirê we ser çava we şeva we bî xweş. Ser çavên seyda. Kerem ka êgo neşteqlî bû kî bû? Omerî. Omerî. Selamu aleyküm Seyda. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Selamu aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aleyküm selam. Selamu aleyküm merhaba ji were. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Merhaba serçav. Seyda te guhdar dikim. Kerem kan. Kerem kan. Li ser cana wilo em li El ailê İzmirê rûdinê te dê em têr wilo em tên ailê memleket ziyareta dera we şilqaranî wan ziyareta digerin cana me re wilo em eywana şercê dikin li wê dekê yanî hen yolcî dixwin û hen te dê wek mewlûdkê te bênka di wilo go wilo gunhê wê heye seyda. Rega bi rastî ku vêya ku heywana dibine nav ziyareta, divê wela evê ha Sultan Şêx Mûsa, evê ha Weysilqeran a. Ji boî navê Weysilqeran bibin, ji boî Sultan Şêx Mûs bibin û li wê parqa wê, li wê hewşa wê, li wê derê, li dora wê bigurênin qet yên çênabê. Lewra erê her çiqat ne li ser navê Weysilqeran Na na qesab hey li wê dikê. Lê hêdî hêdî tehlûke diçê got êdî ev nesil no nesileke dî zarok ne dî zarok ne dî got bê naxwe em ê ji vî mirî re ji vê tirbê re ji vê ziyaretê re em ê heywana bigirênin hindo hindo diçê baskî şirkê ve kêr nayê û heta gelek jî eşkere dibêjin dibê em ê vê heywana ha li ser navê Sultan Şêxmûs yan Weyselqeran yan Şêx Mominê Pîrê Mirada dibê em ê bigurênin. Ev kêr nayê ne caiz e. Kêr nayê heram e, bi nesha heyatê heram e Seyda. Silav û rehmet û bereketa Xwedê li ser te û civata te be. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ser çava Selamu aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Min ji bê wî canê Seyda gava dinê min godarî kir yekî wî zaf terbiyesizî kir kes nayê bi erebî bi tirkî Xwedê ji te razî be bi kurma bi tirkî bi farisî çêra nake ev gişt kurdê me ne zaf eyb e însanekî wekî te tu ji xwe re di sayfa xwe de yî di mala xwe de yî tu zirarê nadî kesî ew ê ku wisa tên terbiyesiziya dikin Rebbê alemê bela xwe bide wan. Xwedê qehr û xezeba xwe li wan e kir. Ez pir zêde aciz bûm yanî yaqişmîşî me kurda nave ku pîslikê wa di me de hene. Qardaşim tu naçî sayfa kê neçi kê ma te jê re nayê neçi. Çima tu çî çêr dikê hey Xwedê bela xwe bide te. Xwedê qehr û xezeba xwe li te ki nehlet li te û cibiliyeta te bê tu kî bî. Seyda bi xatirê we ez zaf aciz bûm. Malê ava saeta te xweş. Lê bes hidayetê bixwazin nifira nekin. Seyda li ser wî camêrê Seyda bi destûra we li ser wî cam Seyda bi destûra we li ser wî camêrê got. Keremdar bin Xwedê ji we razî be. Wî camêrê ku ez ê qurbana bi rastî ez weke însanekî ji emrê xwe jê meztir û ji bê wecihê Xweda ez dibêjim vê tewsiyê dikim. Ew goştê go şer jêka bê çiqas pere wa heywana dikira bera hera mizgefteke go ilm tê de tê xwendin wan talibê go vê zivistanê ya cilekê li wan ka ya jî pirtûkeke ji bê xwendinê ji wan re bistîne. Ez dibêjim go îro di nav civata îro de goşt şer jêka diha bi qîmettir û bi rûmettir e. Eger tu bixwaze tu Xweda razî bike û emelê te sedeqa te berdewam bike bide wan talibê ku ilmê dixwînin diha baştir e. Min xwest ku ez vê bêjim yanî. Vêga Seyda go gotibê îllah ez ê heywanekê bidim mesela şeklê neziran ho Gava ku li ser xwe nezir kiribe ew tişkî diye Seyda. Erê go gotibê li ser min nezir bê yan li ser min qewl bê ez êdî te dît kurmanciyê me tam mana nezirê kelîma nezirê jî nevîsina lê tiştekî bi mana nezirê yanî dibê ku ez bikim li ser min qewl bê go wilo gotibê ana go gotibê ez xêrekê bikim mesela am gotibê giştî gotîbê rê xêrê zehf in go gotibê ez xêrekê bikim êdî cil bê xwarin bê kîtab bin şekal bin goşt bê çi dibê karê bikê. Lê go gotiye îlleh ez pera bidim dibê go pera bidê. Go gotibê îlleh ez pazekê bidim dibê go paz bidê. Mecbûr e. Mecbûr e. Ha îdî mesela wî heywanî gotiye ez bidim. Ê karî dî wî heywanî herê bidê feqeha. Mesela bidê feqeha dîsa çê dibê. Min negotiye îlleh ez heywan bidime feqeha yan nedime feqeha. Go gotibê îlleh ez bidime gundiyê xwe mecbûr e bidê gundiyê xwe. Lê go gotiye ez bê heywanê bidim. Ê nexwe karê bidê gundiyê xwe jî lêya û karê bidê herê bidê feqaha, karê bidê yetîma, karê bidê îdî kîjan feqîra karê bidê wana. Erê. Belê belê. Seyda ew camêrê ew camêrê got pêlava min dizîne Seyda ev hate serê min a. Zû de bû heştêyî de bû. Heştêyî de bû ez hatim Amedê Xwedê rehma xwe li miriyê we bike û li bavê min jî got law got xwendinê biqedîne ez ê ez ê şekaleke soleke gelekî rind bû kêfa te jî ya ji wanê Diyarbekirî got binê wan bilind bû kêfa me jê re dihat standibû hê heftiya ewilî û ez jî çûme Amedê li wê mizgeftek hebû li ber siyasonê. Li wê dirê piştî ku min mêj kir û ez derketim weke wî camêrî îca hate serê min jî. Lê bes ê min mişekala mişeka nexiste pê xwe min qapqap ke çûm heta mêrga Ehmedê min ji xwe re yek xista. Ew qapqap jî dîsa min xiste min xiste torbakî manî mizgeftê. Ew hate serê min. Yanî pêxwasê Diyarbekir zehf in Seyda. Belê Seyda. Wala Seyda êdî vî zemanî ew pêxwas hebûn niha pêxwas zanêdî li mala xwe rûdinin ser înternetê li ser telefonê li ser bilgisayarê êdî diziya kevina hesabê min ho de ser înternetê êdî pêxwasê xwendevan êdî holo qîma xwe bi şekalekê filanekê nayênin Kevine ser înternetê de milet hesabê banqa wî virt û vala dikin û ser hesabê banqa wî bê çiqa pera distênin hesabê wî virt û vala dikin û perê wa bloqe dikin û êdî bi va bîtcoînê û va programê qumarê wa êdî niha dizê xwendevan, dizê unîversîtelî, dizê tehsîlî derketine. Xwezî ew pêxwazê Diyarbekirê bana yanî ne xwezî bi wa jî lê Li ber vana îdî em ne tiştek in. Ew ne tiştek in. Ha îdî diz mana xwe ê unîversîtelî bêhtir diziyê dikin. Mesajekê ji te re dişênê û te karê trilyonê te di nava saniyê de bibê. Rast e. Ev peyva ku behsa Amediya kir min got pêxwe jî hinek Amedî li vir hebin. Teleba efwa xwe ji Xweda ji wan dikim. Tebî ev tiştê ku min got ne bi genalperî wilo min bi tinazî got yanî Pêxwasê ji ber ku navê wan meşhûr bû min got bera Diyarbekirî nemine ser xwe vê gotinê tev. Belê. Belê Seyda. Ka mêvanê me yî dinê kerem kin fermo. Selam aleyküm, merhaba Seyda. Silav û rêz tevela civata te re. Merhaba ser çav an û sana. Seyda leke te leke te ji te dengê te ji nas kiribû vekê midyadê ma. Kerem kin. Te nas kirine Seyda. Çawa yê baş deste me deste te Seyda. Baş elhamdülillah canê saxî em baş. Rehmet li bavê te deste me deste te Seyda. Ya Seyda doho camêrekî tiştekî ji min re got doho bû pêr bû. Ev Nezer Boncuxî Nezer Boncuxî yê gol va debara difoşin. Dînok çavî. Min dikanê vekir, camêrekî hat goya go kêrî dikanê nayê. Aferî jê re. Şirk e şirk. Min got kazê vê ji te pirs kim çima kê nayê mexseda vê çi ya û mexseda vê nazar bocixî çi ya. Vêga te ji bo çi te pê vekir ka ewil wê bêje ji min re. Ya ji bo nî çav ji bo nî nezerî. Min got heke rast e. Tamam. Ew ne bi kêrî dikanê tenê tenê nayê bi kêrî muslimana nayê. Nezena Tu dibê ji bo çava ez ê vê camikê, vî çavşînkî ez ê bi dikanê bikim. Yanî qey ew cam wê te ji çava xilas bike. Ew çavşînk wê te ji çava parêzê. Niha nikarî biparêzê. Feyda wî ji wî re nîna. Zarok karê rajê çakûçekî, çarkûçekî, kevirekî wî bişkênê hûr hûr bike. Ew cama ku feyda wî ji wî re nîna. Wê çilo min ji çava muhafaza bike biparêzê. Ji xwe gava min ho bawer bike ku bê ev çav, ev çavik wê min ji çava muhafaza bike, neûzû billah dibê şirk. Û çê ser kufrê ê ku me feydê jî bidê û zerarê jî bidê Allah Teala ya. Got bê ew cam yê min parêzê ew şirk a. Hinek qoq, qoqê heywana wa îskeleta qoqê heywana filan serî meriya. Heykel wa heykel. Stirha quloç miloçê evora pê ve dikin ev ya guneh herama ev me ji Peki mana wê heye seyda ya wê nezer boncixê? Mana wê. Tamam ha te ji bo wê manayê te çêkiriya guneha herama bikêr nayê. Te ji bo mana got min biparêzê newlo. Te ji bo wê manayê çêkiriya. Ê çênavê. Ma ew ew çavik ew camik wê çilo te parêzê ka bêje. Îro min jê kir seyda min jê kir min avêj te çopê min çopê de min dikanê de jî neşt min got her bavêj çopa derva. Te baş kir got avê te çopê. Min nizanîbû seyda bi Xwedê. Te nizanîbû guneh ji te re nîna. Ava mezina ew camika ku nikarê xwe ji çopê xilas bike. Mezina te te karîbû pê te wê kire çopê de. Ku karibê xwe ji çopê nikarê xwe xilas bike îdî wê te çilo ji çava xilas bike. Peki ji bo nezerê yek çilo bike seyda ji bo nezerê. Tê çike tê dua bike. Dua ji xwe re bike. Suretê Qul Eûzû bi Feleq bixwîne, Suretê Qul Eûzû bi Rabbin Nas bixwîne, Fatîhê bixwîne, Quranê bixwîne, dua bike, sedeqa bide. A ji te re bêjim di dikana te de bila şerqî û kilam û stran û teyîb nevekirî bê. Bila di dikana te de dengê Quranê were. Bereket wilo bikeviyê de înşallah wê Allah Teala bereketê bêxide te ji nezer û çava muhafaza bike. İnşallah Seyda me tev de lê Seyda kana min cihê qafê wekî tu zanî zatenî lê stran bêtêne gotin lê ne strane wilo. Dima behsa wê nake dikana te merkeza guneha ya qafe ya. Qafe tê xwezî tê li wê dê çayê xwe dibixê û diçê. Zilam û pîrek tên wê derê civatê dikin. Bi saeta bi saeta kurik û keçik sevgiliyê hev in. Sevgilî navê zinayê ki ne sevgilî. Tên li wê derê civata xwe dikin û tu xizmeta wan dikê, tu jî şirîkê wî gunhê wan î. Ê ma nane me nane me ji derkevî niha îro seyda. Mezine keçik ji mal derketiya. Gotiya ez ê çima bazarê, ez ê çima filan îşî, bêvan îşî, ê çima qistexanê. Ji mal derketiye dê bavê bêqê çiwa ew kê. Ew sevgiliyê xwe hatine dikana ta rehet, cî germ e, xweş e û tu ji wan re xizmetê dikê û tevlî kurik ew kurik û keçik li wê dirê zinayê dikin. Rast e hûre seyda ama îro îşê me ev e çilo bikim mesela. Ama mema nîna. Yanî Allah Teala got heram e gere dev ji vî îşî berdê. Got îro dewlet qanûnekê derxê bê ez va qafaya digirim. Got îro qanûnekê derxê tu mecbûr tê wê qafayê negirê. Belê. Tu ma tu ji dewletê tir ê te ji dewletê re bêje bê ama îşê min ev a ama. Bê yaw ey dewlet tamam te qanûn çêkiriya. Ê ama îşê min ev a. Çima tu ji dewletê re ama nabêjî? Allah Teala dibê heram a. Yaw di wê qehwê de kurik û keçik tên lev kom dibin, civatê dikin. Bi saeta bi saeta mezin û cana min dîtiya. Yaw ha halo bi saeta kurik û keçik mane li wê dirê. Keçika xerîb a, kurikê xerîb e bê nîkah. Dibê em ê bi hev re zewicin, em ê bi hev re zewicin û wilo bi sala bi hev re diştexilin. Û êdî talî talî divê bûke li hespê kes nizanê nesîbê kê ya. Û ew kurik dev ji wê keçikê diqerê têr keyfa xwe pê re kir, têr pê re geriya û têr pê re lîst û têr pê re keyfa xwe kir û destê xwe dane hebû û heta di wa qafa hevdu maç jî dikin. Heta hina qafa hena û zel qebîn hena pişta perdê. Wilo xusûsî li wê dirê doşek û hal û mînderok ew kîna û perde jî dikişênin û li pişta wê qebînê kurik û keçik û êdî bi dilê xwe. Seyda tiştê wê müsaade nakim. Tiştê wilo ez müsaade nakim. Te nînim gol hineke din heye. Min ne gol ya te wilo heye. Ha, na zalim ez zalim na na. Ez tiştê wilo bêrez bibînim. Tên wê dirê. Û rasta xebera tê xebera tê seyda. Kurik û keçik ne jin û mêrê hevê jî tu zanê têne wê dirê bi hev dire diştexilin naştexilin. Ya diştexilin seyda. Û li ser masê destê xwe jî heta hevdû jî maç dikin. Seyda müsaade müsaade ez wê nadim belkî ez çavim ne ser waye tu min dayî. Müsaade maçkirinê nadê lê destê wa bi hev re û bi hevdû re dikenin û heneka dikin û civatê dikin. Ê ma seyda belkî jin û mêrê hev in. Ne jin û mêr, jin û mêr nayên li wê dirê wa heneka nakin, jin û mêr wê li mala xwe wa heneka kin. Ew tev welew jin û mêr jî bin. Tamam jin û mêrê jî çima tên ji pêr teva ji pêr xelkê me henek û tinazokê xwe kenê xwe dikin û xwestû hevdû re dikin. Jin û mêr jî ji pêr xelkê ve xwestû hevdû re bikin û henek û tinazoka jev re bikin dîsa heram e. Rast e Seyda xebera te gora xwe tu bê heram e tizna. Çê nabê çê nabê. Xêr û bereket di wî îşî de di wî pereyî de nîna tobe bika îşekî paqij bika wê Allah Teala deriyê xêrê ji te re bereketê vekê lê bi Xwedê di wir de xêr û bereket nîna. Keçê xelkê kurê xelkê Tev tên wê dirê qedema zinayê dikin. Mesela zinaya bi çav dikin. Em nabê zinaya mezin dikin. Zinaya bi çav, zinaya bi dest dikin. Zinaya bi dev dikin. Bi dev li hevdû re diştexilin. Bi guh li hevdû guhdarî dikin. Zinaya bi dev û ya bi guh û ya bi çav û ya bi dest. Ev qas zina çê dibin îdî îdî li wê dirê ku ev zina çê bûn taliya talî li devereke din belkî îdî zinaya mezin jî çê bibî. Îdî ew apart mapart hene Xaniya bi rojana gulnik rojê dine bi kirê. Hûle Seyda. Tenê dine bi kirê bi saeta dine kirê ji xwe îro li welatê me ev apart zêde bûne li Midyatê. Ji xwe Midyat bo cihê fihûşê. Li Midyat bo cihê zinayê. Yanî Midyat zehf xirab bû. Wellahî ji Marmarîsê Bodrumê xirabtir bûye. Xebera te Seyda. Wilo xirab ev apart çêbûne û tu nava sikakê de tu bi ku ve çê reqs û govend û reqs û govend. Pîrekê rûp û tazî, rûp û tazî li wê dirê, li ber her dikanê govendê dikin, reqsê dikin û ev şal hene. Lê diçin ev desmal hene. Xwediyê dikanê zilam wa desmala li serê pîrekê dipêçê û pîreka rûp û tazî û bi hev re Direqisin govendê dikin û di wan aparta de ji bo saetekê du saetan rojane cana kirê dikin ji bo çi ye kurê xelkê keça xelkê tê li wê dirê wê ji bo du saeta wê dê kirê dikin ji bo zinayê nexwe ji bo çi ye. Rast e Seyda xebera te. Ew ereba tê erebê kirê hene taksiya kirê dikin wê werne wê dirê wê werne wa aparta wê werne wê kafeterya ta wê kafeterya ta wê ewil têr xeber din têr çayê û qehwê û werhasil bê çiye wê vexwin wê li wê dirê hevdû nas bikin bielmin û peyre wê hene di apartê de zinaya xwe jî bikin. Rast e xebera te Seyda. Xwedê midyat harimî ye. Wê Allah Teala belaka mezin bi ser me de bişêne. Ji xwe ev filîm milîm jî ev dizî mizî jî gol wa dora midyatê çêkirina yekcarî dî harimî ye. Ya wana Seyda bi Xwedê halo ser bêjim. Bisa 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 gina. Seyda Sevîn jî xerab. Dibê ev za genc naxwe xort dibê ku bi hevdû re nebînin naxwe çilo bi hevdû re zewicin. Ma bila herin bi saeta bi heyva de heyva herin li kafeterya ji pêr milet va çay û qehwê û pasta û keka bixwin. Bi vî miqamî zewac çênabe. Te bihîştiye ku vaye keça mala filan kesê heye, kurê mala filan kesê heye wê were darî dîtina te. Kurik û keçik wê hene odekê ji pêr diya wê ve xwe heke wê xaltîke wê ve li wê dê li odê bi hevdû re biştexilin, xeber bidin, bi hevdû re bibînin, bejn û bala hevdû bibînin. Pirsa wê keçikê, pirsa wî kurikî, keçik bila pirsa kurik ji cîranê wa, ji gundiyê wa, ji heval û hogirê wa bike. Kurik jî bila pirsa keçikê ji heval û hogirê wa, ji cîranê wa, ji filanê wa bila bike keçike çiloyê çawa ye edeb û terbiya wê. Keçik jî bila bipirsê ev kurikê hat dîn û diyaneta wî terbiya wî bipirsin wilo bi hevdû re bizewicin. Dibê na welamê du heyva, sê heyva, şeş heyva em ê bi hevdû re flortê kin, bi hevdû re li pastaxana gerin, li kafeterya gerin, li parqa gerin, em ê bi hevdû re gerin hevdû nas bikin deqelem hevdû re bizewicin. Kesek ne kurik ne keçik rûyê xwe yê heqîqî dernaxê derva. Axleb vanê ku florta bi hevdû re dikin Piştî flortê hevdu diberdin. Çar sala pênc sala Seyda. di mektebê de di mektebê de vir û dera dinê de ne keçik riwê xwe yê heqîqî şanî dike ne kurik riwê xwe yê heqîqî şanî dike. Piştî ku dizewicin di heftiya ewil de hevdu fêm dikin û êdî dev ji hevdu diqirin. Seyda welo jê yekî dî jî hat. Seyda ez ê izin te ez ê meselekê dî bêjim mesela sûfî ya şîî. Heke tu dîqot bikî hemen hemen eynî ye. Tu fetkî sûfî jî. Hegî dikeve sixintiyê de awira xwe digihîne bi cî ya Şêx Evdilqadir. Di fetkî Şîî jî hegî dikeve sixintiyê ge de di fetkî xwe digihîne ya Elî. Allah pê ve tu nikarî hewara xwe bigihînî ti kesî. E, di fetkî de Ya mesela. Muhammed ya Muhammed aleyhissalatu vesselam tu wê were bi hewara me dîsa çênabê. Dîrek me tu wê ya Mesela Allah. Sû Sûfî jî turbo çêdike, Şîî jî turbo çêdike. Çênabê. Yanî Sûfî û Şîî jî eynî yanî turbo dihebîne. Mesela çawa ev ê dînsîz û îmansiz hêkelo dihebîne, ev ên Sûfî jî û Şîî jî turbo dihebîne. Yani em nabê Kabî perest. Ne kabî perest yani ji vera Sofiye cahil Selam aleyküm Seyda. Sofiye cahil bakına şey. Aleyküm selam. Seyda. Baş. Baş can sabi. Kam idiyat yo. Fırsata ne خلاص. Seyda pırsa gımne. Valla doğru ya min. Tamam aleyküm. Müsaade jo xwazim heqê xwe helal kir. Astema desete Seyda. İnşallah me parva dîsa xeber din inşallah. Silav û rêzê mişte û civata te re. Ya xwe bike weke İslami. Bila kafeteryeke İslami be. Seyda meca ev jî heya îro jin û mêr hevdû dibînin belkî hevdû neecibênin îro hijevkirin jî heya ma ew jî gunah hijevkirin. Em hej hevdû bikin lê me negotiye herin flortê bi şeş heyva bi sala bi heyva bi hevdû re bigerin. Kuruk û keçik wê kengî hevdû bînin bi tenê çênabê hevdû bibînin. Ancak di huzûra malbatê de hevdû bibînin. Sê cara ew jî kurik wê herê darî dîtina keçikê sê cara. Rûyê xwe û destê xwe tenê karî şanî bikê. Sêdê sê cara herê darî dîtinê çênabê. Belkî carekê çû fê hevdû nedîtin xweşik. Fêt kirin, eyb kirin. Gerçê vî zemanî bi rastî fêtî eybî bare nîne. Cara dua fêm nekir bila cara siya herê. Cara siya jî wala min baş lê nemêzan kazê cara çara çime cemê darî dîtina wê çênabê. Kurik û keçik bi tenê di odekê de hevdû bibînin çênabê. Divê ku ê siya li cem wan bê. Ê siya aqrebakî keçikê li wir bê, ji pêr birakî wê be, xalekî wê, xaltîk û metike wê be, bila kurik û keçik hevdû bibînin, bejn û bala hevdû bibînin. Ka seqete, kuleke, çiloyê çawa ye, hevdû diecibên, naecibên, xweşik e, naxweşik e, ştexaliya wê, dengê wê çend pirsa jê bike û xilas. Ma Seyda niha tu hûn dibêjê belkî ne bi dilê malbatê keçik kurik biecibênê dixwazin pev re bixeber din biştexlin. Bila xeber din bila ji pêra dû xeber din çê nabê bi tenê keça wa bibê kafeteryayê û û li parqa. Na li telefonê xeber din wilo kafekê li devekê rûn û çakê me ev jî heram e. Bi tenê çê nabê biştexlin. Tamam Seyda. Silav û rêzê Mustafa. Selamu aleykum êvara bixêr. Aleyküm selam. Apê Seyda zulamê te qisûra min efû ke. Bi do, kurik û keçik, zilam û pîrek li ba hevdû bi te tenê bimênin ê siya şeytan e. Pêxember dibê ê siya şeytan e. Dibê ku ji xeynî her du kurik yekî dî hebê, ji malbatê yekî dî hebê. Kerem ke. Apê Seyda êvara we bixêr. Xêr û selamet. Apê Seyda niha ez fikra te ez diecibînim lê belê niha mesela ev bêm ez vay ev du deqe bêya de deh deqe ez hatime ser weşana te. Ê lê belê tê çawa min nas bike ez însanekî çawa me ez çilo me tebîetê min çawa yê ez însanekî ka baş im pîs im haşayê huzûrê yanî merê çawa hevdû nas bike Seyda. Yanî ma hundirê deh deqakî Bahsenî kurik û keçik ji bo zewacê. Oho pirsa me hebû. Erê erê Seyda. Tamam kam sekine Poyraz. Tamam ser çava. Ma me negotiya here di deqa da bi keçikê re biştexila li mala wê û wî dî were qerarê bida. Me negotiya qerarê bida. Lê belê here pirsa wê keçikê ji cîranê wê, malbata wê bika. Tu bi salan jî pê re biştexilê tu wê nas nakî. Ew keçik rûyê xwe yê heqîqî ji te re nabêjê û tu jî rûyê xwe yê heqîqî şanî wê nakî. Ti carî kurik û keçik di zemanê hevnaskirinê de heqîqî rûyê xwe şanî hevdû nakin. Tev jî wilo nazik nazik, nermik nermik pev re diştexilin lê vir re. Got êdî rojan ku dizewicin êdî kurik nû rûyê xwe yê heqîqî şanî keçikê dike. Êdî keçik dibê hek, dibê çar sal name bi hev re bûn tî zehf nerm bûyî, tî zehf exlaqê te xweş bûyî, ev di heftîkê te tu degîş bûyî. Keçik jî zemanê flortê de, zemanê ku mektebê û li îş û kar bi hevdû re hevaltî dikirin, keçikê jî zehf jê re nazik û xweşik pê re muamele dikir. Û êdî dizewicin peyra keçik wilo muamele pê re nake êdî ev zilam dibe yaw dibe dibê berê keçik ji min re qenc bû niha naqenca. Êdî fitne dikeve nava wa de hevdu diberdin mehekê du meha salekê ve dûrê îdare nakin hevdu diberdin. Çê nebê. Selamu aleykum. Evê berê meze bi hevdu re zewaca wa dewam dike lê evê niha di unîversîteyê de îş û dûrî dere binê ve çar sala pênc sala ve dûre çê nabê pirsa keçikê nebû lo ne bi xeberdana heram nas bika keçikê wekî dî nas bika. Allah Allah. Re pirsa wê bike bila ew jî pirsa te ji cîranê te û hevalê te bikin. Yê bê ma Hemzayekî çilo ye. Bila hene gundiyê te bipirsin ji cîranê te, ji hevalê te, ji aqrebayê te, ji hevalê te yê îş. Bila bipirsin ê ma yekî çilo ye. Hocam selam aleyküm. Aleyküm selam. Ka Poyraz, beriya te Poyraz hatibû kerem ka. Poyraz. Seyda pirske me ez ê bêjim. Ez berî Poyraz jî bim. Sofî bêje Sofî. Selamu aleykum. Aleyküm selam. Bêje kerem. Seyda ev selefî go go sofî nizam şêxa çilo dikin hewarî şêxa dikin me bi xwe tawara şêxa nekiriya ev yek. Da ew zanibê. Ne min got ne hemû wilo dikin, min got hinek jê nezan. Duwa jî a te got te got camêr te got mala te ava. û ya duwa jî li va em ehlê sêbînê wan a li va de tazî mazî çê dibin gomela û eza dike hinek fula hene îzîdî hene carna milet camêr behsa dike nizanê belkî nizanê ku filo îzîdî ne jî behsa misilman a dike dibe ku ne mesela ne misilman bê cinet naçe cinetê halo ev ê xeyrî muslim cinetê nabînin ku ne bibine misilman. Bêje miletê me ê ku îlerî gelenê me carna boaze dixeydin, erza wa dişkênin. Vêya hûn zanin mêvan in me xelk mêvan e wilo dikê. Got sir vê ne tê çi bêjê seyda. Belê ana tişta ku Allah û Resûl gotî em ê li her derê bêjin. Ser xatirê ku yek nexeydê dilê me nemênê em wilo ayet û hedîsan nikarin. Em ê waza xwe bikin. Di wazê de bê çi hat? Çi ayet û hedîs hat hat bû nesîb bû dewr ez ê bêjim. Di wê ayetê de behsa kafira kiribê gotibê kafir naçine cennetê. Êdî ser xatirê got ew ê filo û yehûdî êzîdî ne xeydê naxwe ez wê ez wê ayetê nebêjim. Nayê hesabî bila ew rabê herê. Yanî xwediyê malikê, xwediyê taziyê. Yanî ser xatirê wî mêvanê xwe dilê wî xweş bike ayeta Allah Teala sansor dike. Divê nebêje. Yaw mesela hate serê dîrek me naçme di royê wî de nabê hey kafiro meze tu naçê cenetê em wilo nabêjin lê em ê wazê ji misilmanan re kim ji gundiyê xwe re ez ê wazê ji cimeta xwe re kim ê di wê wazê de navê şeytan hat ez ê bê şeytan neyarê me ye mana xwe ji bo xatirê ew êzîdî nexeydê ez navê şeytan nebêjim ez nebê eûzû billahi mineşşeytanirracîm min Quran xwend ez ê bê eûzû billahi mineşşeytanirracîm Hat ayet hat bê kafir cihê wa cehennemê ya. Kafir naçine cennetê. Êna xwe îdî ez nebêjim. Ez ê bêjim dixeydin bila bixeydin korî ma wan kirî. Ew xwediyê taziyê gowilo bi wî malayê de dixeydî ew xwediyê taziyê îne heqa. Heke tu Müslüman î çima tu ser Müslümantiya xwe nabê xwedî. Watê ku îcab bikir em ê her bi xweşikatî jî jê re bêjin ji wî kafirî em ê bê wera îmanê bêna îslam ev a dînê heqîqetê îslam a bawerî bi hemû pêxembera bêna mêzin ku hûn îman neyênin û naçine cennetê pêşiya we ceheneme ya em ê bêjin Quran bê ji me re dibêje Quran nezîr û beşîr e mane nezîr çi ya tê kafira tirsênê bagirê cehenemê beşîr çi ye tê mislimana mizgîniyê bidê we bi cennetê. Bez ji vî sufî re cevab girtîgê. Behsa min kirdiye. Seyda deqekê. Mesela ev Veysî Qeranî tirbestî heye. Ev Veysî Qeranî tirbestî heye. Her memleketkê de tirbegê heye. Exleb ev sufî çi roj tirbo bêje bo xatirê Veysî Qeranî an bo xatirê Ebdulqadir an zarokê bide me an tişkê bike nexsîbê me. Her bo sufî genelde ki aracı. Ji eynî şekilde milê Îranê jî ew jî şiî ne. Milê Îranê ew jî şiî ne. Ew jî turbo çêdikin. Ew jî wa dike araca. Îmamê Ehlî. Vêca ya didwê jî sufî turbo çêdikine eynî şîe jî turbo çêdikin. Sufî jî xwe telavêje egî zîkrî nakine xwe telavêje xwe hinda dike. Eynî şiî jî xwe telavêje xwe têde hinda dike. Yanî şirk û kufr û êke yo sufî û yo şiî yo. İkincisi tu nef sufiyo de bî heyata xwe de behsa tağuta nake. Tu nef şiiyo de jî bî behsa tağuta nake. Zaten sufî jî û şiî jî destekê di tağuta. Wî memleketî de çi qenê qanûn de. û heme hemika dixê nav de. Çoğunluk hem hem welê ne çoğunluk welê ne. Yani mov ferqi çoğunluğu. Hevalê Mesela Sofî ez nuhu te re ji te bêjim hevalê Selefî ez min biborîne hevalê Sofî ew kesêkî ji destê xwe vedikin hewara xwe ji şêxa de dixwazin gora de dixwazin ew na filan e na misilman in. Ew na Müslüman in ne filah in kes wilo naxwaze ê golo dixwaze em ne navadin çê Çito bê hebin Müslüman e? hema neheme. Tamam deka min lê bidine va mêvanê me dinê jî Erê ez ê erê. weşanê bigirim. Halo Erê Seyda. xeberdana we qed naqedê hûn bi hev re hûn ew bikin îştexalî naqedê bila mêvanê me dinê jî pirsa xwe bikin ez ê hêdî dî weşanê bigirim. Erê kerem ka ê go neştexlîne. Ê go xeber nedane Muhammed. Mala tu çawanî mala? Verbaş Kerem mala. ka serçavan û sana. Mala ez pirsiyarek me heye sikarmiş te bikim. Heke ne zehmet. Muhammed. Muhammed. Kerem ka Muhammed. Muhammed. Dengê Muhammed jî nehat. Seyda selamu aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Kerem ka Muhammed. Çima wa Muhammed avêt çima derket. Ya bi şekalata paqij bê temîz bê dikarê tê delmêj bikî. Lê gona paqij bê tu nikarê tê delmêj bikî. Ev şekala ku çû tuwaletê avê dikişênî wê ava pîs a tuwaletê ew dere şilin nava ew qundira nava xwe avê dikişênî tu tevlî wê qundirê nikarî mêj kirî. Wextê ku pak û paqij bê temîz bê wilo lastîkî bê tedî lastîk avê nakişênî nava xwe. Qeyre tu avekê lê dikê tu avekê lê dikê yan di nav axê de çû hat paqij dibê temîz dibê û dikarê tê de mêj bikê. Belê. Tamam. Ka Muhammed. Seyda Mala Abdullah ka tu çawanî tu baş inşallah. Baş can sabi Xuda şadın baş. Seyda Mala Abdullah ev dünya niha em tê de ev dünya niha em tê de yani gelek nava İslamê xwe de xirabî heye. Ji ber wê qasê ma çima em zêde bavêjî der û yani wedê hewşa mirov ne paqij bi ma çira em bavêjî hewşa xelkê. Tamam. Em behsa xwe nav xwe jî dikin, em dibê bila Müslüman dînê xwe bimeşênin, ne bi nav tenê bi devkî tenê Müslüman bin, bila heqîqî Müslüman bin. Em behsa xwe jî dikin, em behsa kafiran jî dikin yani. Em Kur'anê serî mane dikin. Bi duê ayetê de em xwe ser ayeta naqevêzin û em ozel ayeta naneqînin. Em ayetê serî em dixwînin, Kur'anê serî dixwînin, behsa kafira hat em ê behsa kafira kin. Behsa Müslüman hat em ê behsa Müslüman kin. Yani em ê behsa kafira jî kin û em ê behsa xwe jî kin. Em ê ey Müslüman biziyê neka nimêja xwe bika rojê bigira cîranê xwe re qenc ba ji dê bavê xwe re baş ba di kêl û mêzîna xwe de hîla neka ji yetîma re baş ba alîkariyê bike xizmetê bike cîranê xwe îşê wî xizmetekê jê re bike em ê wê jî bêjin û em ê behsa kafira jî kin em ê bê kafir zalimin û kafirin û naçine cennetê û kafir vêqa bi sîlahê xwe bi polîtîkayê xwe bi siyaseta xwe dinya xira kirina em ê behsa em ê behsa hemû wan kin. Seydayê min rast e çira em sîlehê xelkê bikirê em pê hevdû bikujîn. Tamam nekam em gotiye te bika. Wê jî nekam. Em behsa wê jî dikin. Em de heyra ev kafir silaha dine min jî, silaha dine te jî. Em ne wine leyîstika kafira. Ez û tu bi silahê kafira hevdû nekujin. Kafir xwe dê aliyê min jî xwe dê aliyê te jî û min û te me berê hevdû dê. Weke wa Yehûdiyê Medînê Qeynuqî û Benû Nadîrî û sê qebîlê Yehûdiya hebûn. Ev her du qebîlê Ereba Ews û Xezrec sed 140 salî fitneyê dikirin eva wa de wa dikine herb wa dane kirin. Wa pê hevdû dikin û ev Ews û Xezrec kurapê hevdû bûn. Yani her du ji eynî qebîlê bûn û van sê qebîlê Yehûdiya ê Medînê fitne dikirin eva wa de bi sed sal 103 salî bi hevdû re herb kirin. Heta ku İslam hat. Kengî İslam hate Medînê biratî kete nava wa de İslamê wa jevre kire bira Müslüman bûn xwe bi İslamê girtin wî dî hew hatine leyîstika Yehûdiya. Heta ku İslam nehatibû Medînê ev Ews û Xezrec van Ereba bi hevdû re şer dikirin. Yehûdiya wa fitne. Hinek Yehûdiya xwe da terefê Ewsa, hineka xwe da aliyê Xezreca. Û wa berî hevdû dan û xwe ji dikişandin. Û jî bi sedsala ser tiştikî pûçik ji hevdû dikuştin. Gava îslam hat, ev leyîstika yehûdiya betal kir, êdî bi îslamê muşeref bûn, ellefe beyne qulûbihim, Allah Teala hecêkirin kire dilê wa de û êdî hew hatine leyîstika yehûdiya. Lewra Allah Teala wan hişyar kir ku yehûdiya û filan nekine serokê xwe, nekine mezinê xwe, Allah û yehûdî xêra we naxwazin, qenciya xwe we naxwazin. Ha ku em jî vê ayetê ji xwe re bikine rehber, em îslamê xwe bigirin, em xwe heqîqî bikine misliman, em êdî nayêne leyîstika Amerîka û Îsraîl, Ewropa û NATOyê, nikarin me berî hevdû bidin, nikarin fitnê bikine nava me de. Ê me dev ji îslamê qeraya, ê êdî wê hal û kafir wê bi me bilîzin. Seydayê min Xwedê min ji destê Îsraîl û Amerîka wa min lêdan nexwariye ema min ji destê vî miletî me lêdan xwariye. Ê ma em çira gazinda ji Îsraîl bikî? Ew ê got li me dixin çima em gazinda ji wan nakîn? Ev ê heqsiziyê dikin, ev ê gora dînê Îslamê. Bêje em Musulman î, çi hecê, çin camiya pêşiya sefa pêşê de nimêj dikin, ema heqê keça xwe nadin, ema heqê zarokê xwe nadin, ew ser mîrasê ew hec zarokê we hecî wa şêx û wa mela cahêlê we nêla me ê dot kujin. Yani gelek alem ser vê de bisekinin. Artık nêva me xwe de nexweşî heye, kirmê girtiye nêva darê. Gelek em dara xwe paqij bikî. Anê Seyda. Tamam de bes e. Tamam me fehm kir. Bes tu bê hac, tu bê hacî û molla û sofî tu hemû dikê nav de. Ev xelet e. Û tu dibê min ji destê Mislimana lêdan xwariye. Na, ev ê ku ev zulma ku li me kurmanca kirina Tirk û Ereb, dewleta Tirka û dewleta Ereba, Îran, Iraq û Tirkiye ev ne dewletê Îslamê ne. Evane ne dewletê Mislimana bûn. Evane ne serokê Îslamê ne, serokê layîqliqê û demokrasiyê ne. Dewleta Tirka zulm li Kurda kir, Saddam zulm li Kurda kir, Sûrî zulm li Kurda kir. Evane ma qey dewletê Îslamê bûn, ev yek. Û wextê got tu dibê min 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 lêdan ji destê Îsraîl min nedîtê. Çawa te nedîtiya? Ma wextê got Saddam zulm li Kurda kir, Tirk dike, filan dike, ma ne bi sîlahê kafira dike, ma ne bi sîlahê Amerîka û Îsraîl dike. Bi sîlahê vana kir, got Amerîka sîlah nedabana Tirkî, nedabana Saddam, nedabana kafira sîlah nedabana va kesa wê çilo va zulma li me kin. Çilo zirara Îsraîl negihaye me. Me negotiye zulmê zarwê xwe neka, heqê mîrasa wa bide wa. Ma İslamê gotiye neka. Weydi tu be şêxa û mala û sofiyet tu hemû şêx û mala tu dikê nav hevda. Yani ev tîne heqî. Yani tu mala hemû tu dikê hevalê vî îşî. E seydayê min ez dibêjim seydayê min ez dibêjim gelek Ya mala ne sofe jî hene. Tamam mala ne ne heqîqî hene. E textor ne ne zalim jî hene. Dewlet ne dewlet ji xwe hemû zalim in. Partî hemû zalim in. E tu jî ew tiştê got gazina jê dike tu jî te de jî hene. Ew jî hemû weke te ne tu jî weke wan î. Ew ê got gazina ji wan dike ew jî weke te ne tu jî weke wan î. Ma tu ji ku de yî? Tu jî ne zarwê vî welatî. Seyday Seyday tu jî ne zarwê alim alim mezne alem e. Tu jî ya tu xwe jê derdixê ew ê dî xwe jê derdixê na xwe ma kî ê tu jî zarwê vî welatî tu jî li hineka dikê hinek jî li te dikin. Tamam bes e. Ka bes e bes. Ê nebe alimê me bikin alimê me bikin Seydayê me bikin. Ka herel. Ya alim hezar car işte çêtirin lo. Ew alimê got behsa wat ew alim hezar car işte çêtirin. Ne got bê alim kêmayî û nuqsaniyê wan nîne. Lê heta tu gazina ji mala bike gere tu ji mala çêtir bê. Ê ne ew mala hezar qat işte çêtir. Tu ji vî malayê xirabtir î. Allah Allah. Gere tu ji vî malayê çêtir bê heta tu behsa wî bikî. Xeta ke wî malê malayî hebê hezar malayê te heye. Xetayê te hene. Xalê Seyda dibêjin tu dengê min tê? Wî newêne. Kerem ke Ömer. Ew ne çin wên û ne behsa mala kirin. Kulu mala hezar qatî ji we çêtir. Mala çiqa pîs bê ji qencê qencê we çêtir. Meze negot bê malayê xirab nînin ha malayê xetalî negot bê nînin. Mala pîs lê wî ji malê pîstir. Mezene malayê pîs hebin Hûn ji wî malayê pîs. Tu zilamî bênamûsî mela wallah tu bênamûsî. Tu zilamî bê Hemû. Hayda biqeşta. Ew navê wî çi bû? Ew ê ku hatî. Hûn zanin navê wî çi ye? Ew navê wî çi bû ew ê ku hatî? قيمة أري ميابت بله بس إذا مي وشاني بقرن والله لا تماشي كا بخيرا خو ما بشو بين تعقيباتك ما بكن. آه. يا الله يا الله. والله بس عميدي وشاني بقرا. یەکی باسا عقیقەی کردیا عقیقە چییە؟ دەما گواڵەتانە زارۆکێکی بدە یەکی. Ji bo wî zarokê heywanekê bigurênin. Goştê wê bela bikin. Cîrana li gundiya bela bikin. Xêr ji bo kurika du paza karibin bidin baş e. û ji bo keçikê pazekê bidin baş e. Û roja heb got Allah Teala da roja ewil di guhê rastê de azan bidin û di guhê çepê de qamet bikin û navekî qenc yê îslamî navekî îslamî lê bikin. Na ev heqîqe ne ferz e, xêreke mezin e. Û roja hefta pora wî jêkin bi qasî giraniya pora wî zêr bidin bê pora wî çend gram por hat wilqa zêr sedeqe bidin ev ya xêr e baş e û vî pezî di heft rojî de ho eqîqa wî bidê. Yani hê got balix nebû em ho çiqa zû bidê baş e. Lê got balix bû şûn de îdî zamanê wî derbas dibe. Eqîqa zarokî hê got balix nebû em ho bidê. Ji heft rojî dest pê dike çiqa em ho zû bidê qençtir e. Îdî miletê me nadê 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 heke mir bi zarokatî ji nû dibê ka me eqîqa wî bidin. Tam dîzê çê dibê. Lê bila hê bi saxîtî te dabana. Anê. Wê çin wên ev ê hacî û mala, hacî û mala. Ji wê ku hacî û mala ji cem Allah Teala hatine pêxember in ji qet gunaha nakin. Yaw tu dibê qey ev dîn dînê haciya û mala tenê ye. Ya tu ne Mislimanî belê ma ev dîn ji hacî mala tenê re dibê xwe rast bikin. Tu ne Mislimanî belê. Ê xwe rast ka. Ew tiştê ku tu dibê hacî mala dike xetayê we eyna û xeta we de jî hene. Aha. السلام عليكم سيدا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف سيدا باشي باشن جان صاحبي چاوي. باش مي والله ودش راضي بسيدا تجي. او چت تبي ناس سيدا باش والله شكرا انا وروه السنبيل بخوفك كري از وناس ناكم. ابي درخن سيدا درخن وين هيج برخو درخنو. تمام احمد درخن سيدا السنبيل براستي بانشي. براستينا سيدا ما جاكر انت زاني اري والله سيدا كاتي كنجي خليلا لو ما بيريا تقريب شيء كاب بلا بيشتغلي كاب بلا خبر بدي والله من ناس نكر يا ياس كا خبر ده. Tu min nas dikê Seyda Kure Ebdulwehab im. İlyas tamam tamam İlyas. Ya tu mezin bû. Ser çavan Erê Seyda. Çav neşin Seyda. Seyda İlyas got bakê de gazê pirsin naşêkim xeberim. Na ya. Baş e ser çavan pirsin. Xwedê digot Seyda ya. Seyda vêga beriya nake hevalekî me hebû ka kuram ser destê wî birîndar ketibû Seyda. Erê birîndar bûbû. Belê Seyda destê xwe kiribû alçê de Seyda bi cinabe ketibû. Erê. Alo. û go ma cinabetiya xwe ser xwe rakim ma qebûl dibê. Tamam. Baş e pirseke za baş e û lazim dike û bi serê her însanî de divê ku biqewimê bi serê wî de werê. Nega însanekî ku di bedena wî de birînek hebe ew birîna wî kula pêçaya alçiyê de ye şikestiya û nikaribe avê bişixulênê nikaribe avê lê bike watê ku avê lê bike wê birîna wî xirabtir bibe dereng rehet bibe zû rehet nabe hingî ev însan wê çi bike deverê saxlem wê bişwê ji bo wî destmêjê mesela dara ku karê şil bike yê wa dira bişwê û dera ku alçiyê de wê destê xwe şil sere bibe mesih bike û wê teyemumekê jî bigire teyemumekê jî bigire ava destmêja wî çêbû cenabetî heger bi cenabet ketibê destê wî dal çiyê de ya a destê wî girêdaye pêçaye û dixew de bi cenabet bû yan jin û mêrin bi cenabet bû hinga wê çi bike di cenabetiyê de wê deverê saxlem Mesela ev der birîndar e tamam bila vê dê şin neke bila vî milê xwe şin neke ama va derê dinê bila herê himamê serşokê bila xwe bişiwê xwe va dera şil bike avê sere beherkênê û vê dera alçiyê jî wê destê xwe şil ser alçiya xwe re bibe û teyemumekê jî teyemumekê jî wê bigirê bê ez bi niyetim teyemum bigirim ji bo cenabetiyê ser xwe rakim tamam ava cenabetiya wî ser rabû çêbû. Belê Seyda. û wextê ku qet nikaribe wextê ku qet nikaribe avê li xwe bike ji bo sermayê meze sara ava germ nîna hindir û cemidiya wextê ku herê xwe bişivê bi ava cemidî wê nexweş keve heftîkê du heftiya wê zekmoyî bê serê wî êşê ji ava cemidî ku zanibê jê re tehlûkeya wê xwe li ber negirê ê naxwe bila xwe bi ava cemidî mesela zistanî nikarê xwe li ava cemidî bike ê bila hingî çi bike sade herê teyemumekê bigire teyemum Teyemum çi ya? Wê kulmek ax ênê destê xwe nav xê. Lapê xwe herduka nav axê bixê bê ez bi niyet im cenabetiyê ser xwe rakim, xwe tahir dikim, ferz yan jî ferzan mêjê li xwe helal kim, bi rûyê xwe ve ênê. Rûyê xwe mesih kir, dîsa lapê xwe nav axê bidê û bi milê xwe ve. Wê bi milê xwe ve ênê got gustîl jî hebê wê gustîla xwe derxê deqene binê gustîlê Mesih bibê. Abi dînî ma. Ava cenabetiya wî ser rabû. Ne hewcê Birazdan xwe geldim bide. zaten. Wê kengî xwe şivê. Kengî îdî ava germ bi dest ket. Firseta wî û şîştinê çêbû. Îdî bila herê xwe bişivê. Ê mêjê xwe qeza bike Seyda an lo. Belê. Ew li mêja ku hingî bi teymûm girtî yê wê mêja xwe jî wê qeza bike. Belê Seyda. Ha. Hemen karê ser piyaz kê dixwîn. Gelî bawermenda kafira ji xwe re nekin serok û mezin û rêverber. Rêveber. Belê. Ev ayeta pîroz e. Dibe ya eyyuhellezîne amenû la tettexîzul kafirîne ewlîyaa. Dibe gelî bawermenda, gelî ehlê îmanê kafira ji xwe re nekine serok, nekine mezin, kafira ji xwe re nekine rêveber. Rêveber yanî yönetici. Hakim, rêveber. Nekine hakim û rêveber. Îro divê ku naxwin va partiyê siyasî nekine serokê xwe, nekine mezinê xwe tev jî layîq û demokrat in, ne Musliman in kafir. Erê Sîda. Görüşürüz. Başı piyo. Şu ara min sualata min nedît ka te kîjan sual kir. Ka hûn dabû bê dîsa binivîsêne. Tu Sîda. Ev yek elbê de nivîsandiya. Ka pirsa xwe bike dîsa şu ara. Selam aleyküm Seyda. Ve aleyküm selam ve rahmetullah berekat siyamen çitke. Celsa ve Seyda meti baş be. Selam aleyküm Seyda. Civata we xweş avê dî Serdar. Ay maşallah. Civata me xort e xort e. Kaçay Seyda. Baş. Avê baş elhamdülillah canê we sax be hûn baş bin rehet bin. Rêja me got me te gerê me got dîsê bers çike mana pirs pirse Kerem ka ama kengî pirsê we çê bûn ez amade me hazirim ser çava pirsê xwe bikin. Fermo. Ya ka aydin ha pirs xwe bika çi pirs bû? Ya malakî dir. Na wala seyda sorîka wehîma yanî nav weşanê de nayê gotin. Na tu şinavê bipirsa. Ez ê dû Bipirsa ben hinek insanî. Ev jî ev jî ji te re mesela di suala dîn de di pirsa dîn de eybî fêdî nîna welew miho cewaba wê zanibê welew tu cewaba wê zanibê jî niha bipirsa deqene ev 200 insanê vê dirê ew jî bi xêra te bielimin. Yani got tu ew nebe yani. Ne li ser Tamam Seyda. Ez bêjim vilo ji te re bêjim. Heke mesela niha ser derekê bixebitim lo. Wextê çûme xebitandinê. Îş em ne wekî projê çêkin yanî çi nivîsandin em wê xelet çêkin. Îşê wilo malin xanîne yê go wekî min û te tê de mênin lo. Wextê te dereke wilo de tu bişuxilê îşê kêm bê. Tu zehf wastê ama belê îşê wir em kêm çê dikin. Em zanin ku em kêm jî demir te vêjinê de. Perê wê dê xwe helal in an na? Ana min xaniyek min gotiye ez ê ji xwe re çêkim min proja wê aniya. Gotiye wê hilqas qolon demir wê kevinê de. Ev qolon wê hilqasî fereh bin wê hilqasî dirêj bin. Wê hilqas demir keviyê de, çîmento hilqas wê keviyê de, baton bi vê qelîtê wê keviyê de. Filan mal ya xerca qenc heye pîs heye, alçiya qenc heye pîs heye. Welhasil bê min çi proje girê daye ji ba muhendis min proja xwe aniya û tu mutehîdî hûn îşçî ne hûn hûn li ser ez teslîmî we dikim ez bê kerem bikin çêkin. Divê ku me bazara xwe bûne çêkin. Min gotiye hûn ê vê projeyê çêkin. Hûn ji vê projeyê derkevin hûn heqê min dixwin. Ev ya guneha. Yani kêr nayê. Ava hûn vê dirê hûn ji wê batonê ji wî demirî hûn kêm dikin diziyê dikin. Eva kêr nayê ne caiz e. Haram e gunah. Ê gava êdî tu kêm dikê. Feydeke feyda wê ji were çi ye? Çima hûn wê projeyê pê dilîzin? Feyda wê ji îşçiya re. Feyda wê ji îşçiya re çi ye? Go saxlam bê. Go saxlam bibe. Ana got wê projeyê tu bilîzê tu saxlamtir dikê an tu baştir tu xirabtir dikê? Tu xirab dikê wala seyda tu dikê go zû bikeve. Ha xirab bi îdî nana feyda wê nana ji şexsê te re ew îşçiyê go bi projeyê dilîzin ji we re çi feyda wê heye? Yê zû ka xilas bikin seyda. Yê zû xilas bi wextê ku bale bê zû xilas bi. Ha hûn dê deqen em zû xilas bikin. Tamam meze divê go du ton divê go du ton demir bikevin anê de ê du ton demir du saeta li ber didê. Wextê go ton û nîvê bêxinê de ava hûn ê saetek û nîvê li ber din ava lê dê nîv saetê hûn didizin kêr nayê ne caiz e wala. Ez vilo bê haka mesela wekî şantiye şefî ew bê hûn çilo çêkin çêkin ama proje de çîke mesela ew ew deriya dewletê ye mesela dewlet gotiye proje kiriye nav bapê me de gotiye bê vilo çêbê. Wextê mesela şantiye şefî dir sonra taşeron dir usta dir îşçî dir ev çik ser serê xwe re biavêjin ne baş e ne lo? Ana welo mo îşeyekî kafir jî bikê Em îşeyekî kafir jî bikin, divê ku em bi saxlemî îşê wî bikin. Tebî ku ne îşê guneh bê ha. Mesela yekî misliman jî bakê te bê were vê gazînoyê, vê dîskotê, vê qumarxanê, îçkîxanê, vî ciyê heramî û gunehê were çêke di dûr de mo bişuxilê guneha. Lê ku îşekî paqij bê yekî kafir bi were xaniyê wî çêke, tu xaniyê wî yê kafir tu çêkê, bi kêr nayê tu pê bilîzê. Mo pê bilîzê mo gunehkar dibê. Wilo ya Seyda. Marwan ma serçû. Çi? Belê Seyda gelek spas ji bo yê. Mala wan mala wa va ji bo va pirsê wan wa qenc kir ava bi xêra wan 260 insan vê dirê guhdarî kir elimî ew jî îstîfade înşallah ji xwe re jê bînin. Ev nake mesela Cebraîl aleyhisselam Seyda mo şana vekey. TikTokê de wextê me wa şana vekey. Ew jî mesela wextê tu riyeke başî de tu weşanê xwe çîk bike cayîz e wekî dibe wextê tu heramiye bike yanî pîrek be wê da xwe falan derê bihejêne ya da ji bo tiştê pîsîtiyê reklamê bide ew heram e newlo lê wextê tu îşekî baş bike helal e newlo. Ana han ha weşana ku em dikin li vê direm İslamê dibêjin. Ev weşaneke xêr e. Yekî textor werê textoriyê ji insana re bêje ku insan ji xwe re ji wê textoriyê feydê bibînin. Yekî hostayî mesela tecrüba te hostayiyê heya tu werê hostayiyê bêje deqene insan xaniyê xwe wilo saxlem çêkin. Mesela tiştê qenc û baş in feyda dinya û axiretê tê de hebe tu va weşanê wilo bikê û guneh û heramî tê de newê hingî ev xêr e û guneh e. Lê wextê ku niha ez di vir de baka keçikê pîreke ku werê û îda ez bi wê pîrekê re ne pirsê dînî bikim. Ew pîrek bi min re em heneka bikin, civatê bikin û bireqsin, keyfê bikin. Ev civata wilo hingî guneha heram e bi kêr nayê. Wilo ye Seyda. Ha. Êdî Erê. gotiya kevirê Kabê ma hukmê wê çi ye? Yanî ji çawa yekî pirsiya yanî çawa hukmê wê? Yanî hukmê wê Gotibê la destê xwe bidimê da ez herim maç bikim. Ev ya ne farz ne farza. Lê wade got herê emrê te herê hecê tewafal dora Kabê. Tu ji kevirê reş dest pê bikê û tu dîse werê wê de hemê ew bû carek. Tu tewaf çiqa tu tewafa bikê her carê heb tewaf ev ya xêr e. Û ji xwe emra te bê wê tewafê nabê. Heca te bê wê tewafê nabê. û ji xeynî hecê umrê îdî çiqam ho tewafê sunnet ê zêde bikê her tewafek yanî her carê tewafek heft cara tê li dora wê şewta tê bigerê xêr e. Û tu hatî tehma kevirê reş tê destê xwe bilind kê tê silav palê bidê destê xwe tu maç bikê sunnet e yanî ne ferz e. Tu destê xwe nedê de jî tu heca te û umra te betal nabê. Erê. Lê mesela hinek diçin di emrê de di hecê de û li pêr pişta hevdû dikin û hevdû dieciqînin û hevdû diperçiqînin û heta xwe digihêne kevir zirarê dine xelkê û zirarê dine xwe ev guneh e. Ev ne baş e. Belê. Wa Seyda. Belê. Ev nake mesela çina Hicazê emrê wa. Tedî kevira tavêjna şeytan wekî dibê şeytan taşlama. Ev dewleta Suudi Arabistanê va kevra difroşê. Ew haram e newle yanî go kevra bifroşin. Vêga firotina kevira nîne ev ne rast e. Yanî ev virreka van ateîsta van neyarê îslamê ev virr bela kiriya îdî yê ku nizanibê ne çûbê wê dirê nizanê dibê qey rast e. Ya mesela hera hema li gundê xwe li Xelîla bê çend heb hacî hene hema ji wa haciya yê ku yê ku pirsa. Û li te herê kulê hacî hene. Ji wan haciya bipirsin bê gelo hûn çûne hecê we kevir kirîn an nekirîne. Ti kesî kevir nekirîna ji xwe firotinê nîne kevirê firotinê nînin yanî. Nîne got bezê kirim jî nîne. Kevirê firotinê hazir di pakê de di poşete de nînin. Dewlet wan nafiroşê. Kevir tu dixwazî li vê dê ji Xelîla kevirkê xwe 21 kevirka bi xwe re bibe. Kevirka bi xwe re bibe û kevirkê xwe bi weke zixurka weke nehka bike poşete bi xwe re bike berîka xwe de bibe. Tu di asfaltê de derbas dibê ewqa çaqil in ewqa zixur in li wa çola. Ya ma kevir hengî zaf in li her derê kevirk in û 23 zixurka tê ji xwe re bibe û tê sembolîk tê avêjê wî şeytanê wê dirê. Ev e yanî got vê welat difiroşin tiştekî wilo nîne viya vir û îftîra ye yanî. Ha. Belê Seyda. Ev Seyda pirsekam diya karim bêjim. Belê belê bêje çi pirsê wiha bin kerem kin. Wextêm hovî destilmêj bê xwîn ji laşêm ho werê. Destilmêjam hov çêd bê an na? Rêga Pêxember aleyhissalatu vesselam carna ku destê wî pîreka ketiya destmêja xwe şikandiya carna neşikandiya. Got xwîn ji destê wî hatiye ji devereke wî carna destmêja xwe nû kiriye carna nû nekiriye. Îdî îmamê Henîfî xwe bi miqamekî wî girtiye îmamê Şafî xwe bi miqamekî girtiye. Pêxemberê me her du rê her du mezheb vekirina. Îmamê Henîfî dibê got xwîn ji devereke te hat destmêja te dişkê. Îmamê Şafî dibê got xwîn ji devereke te werê destmêja te naşkê. Çima? Wî wilo gotiye wî wilo gotiye. Ne got ew dibêjin. Dibê pêxember jî wilo kiriya. Wî gotiye ez ê xwe bi wî miqamî girim. Wî gotiye ez xwe bi miqamê her du miqam jî ji te re vekirîna tu xwe bi kîjanî digirê xwe bigire. Bele yani mesela Seyda Cem nihake ez Şafii me newlo. Şafiya naşke. Cem Şafiya me xwe pê girtiya veya go dibê desmê ji xwînê naşke me xwe bi wê girtiya. Ha. Ê Seyda mesela nihake mesela na de mesela ez xwe bêhtir nêzîkî Şafii Henifiya dîn bele ez Şafii me lê mesela wextê destêm giha pîrek ket bê destilmêjam naşke çünkü nefsa min de tiştekî wilo heramiye neçû bê yanî em tiştekî heramiye serê xwe de derbas nekir bê ez bê bêxira nebê. Vêga tu dixwazî ewil qerara xwe li ser yekî bida. Bê ez ê xwe pê bigirim veya got bê destmê ji naşkê. Dixwazê xwe bi wê bigira. Welo bi şehwet jî bê bi çi jî bê destê zilam û pîrek li bikeve destmê ji naşkê. Û wextê got bê na wela destmêj ez ê xwe bi vêya got şikestinê digirim êdî hingî destmêja te dişkê. Lê belê di mezhabê me Şafiiya de alimna halo jî gotiye û got wextê got bê hemdî yekî zilam destê wî pîrekê bikeve pîrek destê wî bê hemdî wale bikeve yanî tu şehwet falan tiştek dilê wa de neborî bê amû li bê hemdî derbas bû dibê naşkê. Peki Seyda wextê mesela ez tişna gora Henifiya yani gora irada xwe yani go meseba gotibe yani yê mesela meseba da bê xwîn ji laşêm hate bê destilmêjam şikest û wextê destêm ga pîreke bê destilmêjam neşkest. Ez her dua jî çêk bikim çê dibe. Ev nake ev nake ku çi mesela têk Beriya go biqewmê Kerem kesê de. Berî go biqewmê hê neqewmî bêje bê ez bi ser li ser vê tercîhê. Berî go biqewmê bêje. Piştî go qewmî şûnda tu bê wela da ez jî hal û çênabê hê go neqewmiya qerara xwe li ser yekî bide. Belê Seyda. پرسنە تهنا مشقی وا مشقی پرسنە تهنا گوت بێژە سەیدارە سەیدا سەیدا ما مەڵا الله کوردی کاور اور سلاف کی بدی سلاف علیکم کرو کاور سلاف کی بدی کاور علیکم سلام سلام علیکم علیکم السلام سیدا چاوایی باشی خالی عشقی کت سیدا. باشی باشی ترحتي والله هذه باش وفارزين احمد دي بابي تا وخدي مال تا وخدي مالتك بس راضي بي. الله تعالى باشي سلامتي بدي خدي شرازي بي سيدا خدي مالي بتا امين اجمعين جمال خدي دعاء ان شاء الله سلامتي بتا اه امين اه وتي قلي ورب روشات آه. حتى حتى عافيتها باشي ان شاء الله روشات باشا باشا خدي شرازي بي سيدا احمد دي بابي تا خدي مالي بتا امين اجمعين نتبع هالو بجرام عشقي ضغط الدنكة بلوري ده هالو بجرام لا عليه ولا عليه لا زعلم عليه ناخوتي باشي سيدا والله الحمد لله كيف كيف امين باشي سلامتي اه سلا فاركت خالا مجي بكاو بس شعبان انا وسهلا من قلت اخو قرم بيشاي ها ما شاء الله اخو قرم بيشاي علم خوكه ميدنا بلا اخري وكا خالتا هالم هو جو ابل اجريدايا وكا جو حبت قافوتتا عيني ولويا اه قلما عبد العم هو بقلمه هو قلمه راسته عليه ولويا درمانا او درا تا قلبه ودرا بكري وكا جو حبت قافوتتا عيني ولويا اه اه ناخوتي باشي سيدا والله باشي جان سامي ده خدي ما نتا وخدي ما نتا كامل كي بلا واهلا وسهلا اه بله سيدا خلينا کا پرسێ وەنینن یا سەردار پرسێ خۆ کردن کا ئەلیاس جی پرسێ خۆ کردن والله پرسیم گەرەکن سەیدا تا ئێوای دیشینن هارون و سیامەند پرسێوانین سیامە ها يا کابێژە دنوي دري صوبتا خوش كده بس كده یەک پرسێوا هەبن بکە بکە سيدا چولاو لا حتى وري كلن نزه هناك وعزاك نو نو سجا چوبو حتى بهدو دارم تمام. اه فهم كيف؟ اه دي نازل عندك هاي كيف ملو؟ إيه، قطنبي إيه، تنبم. Galî tama veşana. Hapşana seyda çu heta seyda were pistayê. Tamam. Kuram Şekala xwe germ kir. Tabii me Canlı demek kuram. Tefhem kir. Hakikaten hûn ecêb in. Kura pa min nîna Karo mahvoz kuriya puan masabra. Seydaya me na. Ew ew Seyda dedi xwedî. Beraber. Digo digo ma zekat kimlere verilir? Fakirlere verilir. Naxwe kime verilir? Tu nikare bi dê birayê xwe. Tu nikare kare bi dê xwe xwe dewcî tu nikare bi dê xwe xwe ne dewcî. Alê yani bira. Seyda çû. Nokta. Seyda Seyda çû. Hat numarayı ternîne belki da. Bi were canê Bira her mala xwe û bikam li canê em de. Hadi piyu. Adam çina. Ew pazana. Hakikaten hoş var bak. Hakikaten hoş var bak ya xeyr. Ez o camda boş konuşma. Hakikat çina. Baştara belaş ama raje kêra. Abi ya. او بسكويتي تجيب ولا هناك قانش. Serdar Bilal Belge bir vasa baba. او بسكويتي Abi Selman Belge Bilal Belge. Avaz Sidat were were. Seyda Abbas nu qabasin ya. Seyda. Werje te gotine gotibû werje ez û hevalekê xwe ji bo vê gotine te em ketine şer de lo yani em pev çûn ketine tartışmê de. Ê. Min got min got wekî Seydayê wî got ne wekî Seydayê. Îde mesela ev bû ew neke te ew neke te te beriya vê sala 2023 wade te gotibû te gotibû zilam şîrê helaliya xwe bixwe helal e. He, tamam, baş. İdem mi go Zilamek şîrê jina xwe bixwe. Zilamek şîrê jina xwe bixwe gelo pê gunehkar dibe yan pê gunehkar nabe. Yani helala an harama. Erê em ê wê meselê em ê berfereh bikin. Vêga gelek insan ev der baş fêm nekiriya. Me got jî fêm nekir. Vêga tişt Bele ev İslamê de yan helal e yan haram. Bu mesele ne tanazu kaseyda ama bele ev ne tiştekî gom hov tanazu Ne xwe pêv tanazı kiya. em ê bi rastî em ê Yani bêjin. Ya ev tişt diqewime. Divê ku biqewime. Hatiye serê me ev mesele me ji ber xwe me negot. Gelek sual pirs ji me hate kirin. Hengî sual xelk ji me dikin bi serê jin û mêra de hatiya. Evî zilamî zewcandiya serê wî de qewmiya li ji me dipirsê ji gelek malaya. Malayê ku ev sual jê natibe kirin nîna. Êdî me got em ê çi bikin? Me got her carê em nikarin yek û yek û cewaba xelkê bidin. Em ê bi carekê vîdeoyê çêkin bila xelk ji xwe re bielime. Vêga zilamek zilamek şîrê jina xwe bixwe. Paqija helal e yan haram e? Tiştekî necis e ne necis ne necis e tiştekî pak û paqij e temîz e. Şayet ev zilam şîrê jina xwe xwar gelo jina wî jê tê berdan nayê berdan. Ew jina wî dibê diya wî nabê diya wî nabê diya wî. Çima gava te şîrê pîrekekê xwar kengî tu dibê kurê wê ew pîrek dibê dayîka te. Divê ku te du salê xwe nekiribin. Kêmî du salî di bin du salî re bê. Di bin du salî re bê. Te şîrê pîrekekê xwar tu bûyî kurê wê. Lê ku te du sal û rojek jî du sal û rojek jî te te kiribê rojek jî ser du salê te re borî bin. Te herê şîrê pîrekekê tu çiqa jî bixwî ew pîrek nabê diya te tu nabê kurê wê. Êdî ev zilam ev zilam bihîstiya dibê ku mo şîrê pîrekekê bixwe ew pîrek dibê diya min hov ê dibê wala naxwe bê hemdî min dilopekî şîrê jina min kete qirka min de kete devê min de wala naxwe em jeb hate berdan nîkaha me betal bû û êdî xwe jina xwe dûr dike û jinikê dibê here mala babê xwe wala tu ji min hatî berdan ditirsê û eyb dike ji mala jî pirsê eyb dike bê wala şîrê jina min ketiya devê min de dilopek tu dilop bê hemdî min ketine qirka min de eyb dike wilo jî bêjê êdî dibê wala naxwe jina me hate berdan êdî em jê dibêjin em dibê heyra helal e yanî helala te ya. Hûn jev nayêne berdan, ne necisa, tu pê gunehkar nabê şayet te xwar. Lê me negotî de here bixwe. Şayet xwar jî xwar yanî ne necisa. Ne tiştekî pîs û genî ye, ne jî çepel a. İnsanî pak û paqij e, şîrê wî jî pak û paqij e. Fêmo? Wile Seyda. Ev weşana me de Seyda camêreke dibê. Mam hov zikatê bidê birayê xwe re birayê xwe yî mezin. Ma çêt bê an na. Ez karim bersiva wê bidim. Birayê te ha kerem ke tê bidê yan ez bidim. Tu behsa min dikî. Bixwaze ez ê dim. Bika bêjim. No Seyda tu bixwaze ez ê dim tu bixwaze tu bida. Yani heke ez xeletiye bikim tu bêje. Ha bêjim. Vilo aynı ko nîşaştim Seyda bira birayê go zewicî bê. Yani ji malê cê bê ê feqîr bê aynı ko zikalê kevê ne wilo ya. Belê birayê te dikarê zikatê bidê birayê xwe. Lê tu birayê xwe her du di nava malê de ne wextê ku tu zikatê bidê wî weke ku tu dê bavê xwe. Ê zikata kur li bav naçe ya bav li kur naçe. Mo karê bidê birayê xwe feqîr bê mo karê zikatê bidê. Erê. Xwe hem hov jî wextê zewicê bê Seyda hov karê bidê berê mêrê pîrekê yani xwe hem hov bidê mêrê wê yani. Feqîr bê eynî xwe Jem nabeqitê. Erê. Tu karê bidê zavayê xwe. Zavayê te feqîr bê bide zavayê xwe. Berê Seyda. Seyda pirseka min jî heye. Kerem ke bêje. Ya ez orecî be çime mektebê mesela keçik û melbê tazî hene mesela mecbûr hot kevê dersê dil wad mêzêne gunah ne gunah. Neçe mektebê. Vêga ji xwe ewila ewil mekteba ku ne mekteba İslamê bê, mekteba layîq û demokrat bê, mekteba kufrê bê, ji xwe mekteb bê. Ev mekteb eğitimeke İslamî nadê me. İnsan Müslüman diçine wa mekteba bi kafirtî bi ateîstî exlebê wa 80% wa ji İslamê dûrketî divegerin ji wa mekteba mezûn dibin. Lewra di wê mektebê de eğitim sistemiya wê, mufredatê wê ne weke İslamê ye. Weke layıqlıqê û demokrasiyê ye didê weke te gotî ev muelimê eşkere ateîst tê dikeve dersê de Fikrê xwe yê ateîstiyê dike serê wa zaroka de bi yek. Ew pîreka rût û tazî tê wa keçika wa zaroka dielimînê rûtbûn û tazîbûnê. Hem çapê dikevin pê gunehkar dibin ev yek û rûtbûnê normal didê nîşandan. Yani dikê ku rûtbûn yani yani tiştekî normal e. Eva bi sebeb wilo min dikeve heramiyê de bi kêr nayê. Wekî dî tamam tu bi ku dê be herê tê bê pîrekê rût û tazî ne tamam ser çava. Lê tiştine hene min bi riza xwe dimêzênê. Tiştek heye bê hemdî min çavê min pê dikeve. Wextê ku pê bê hemdî min çavê min pê bikeve ne guneh e. Lê tu bi riza xwe tu lê mêzênê tu pê gunehkar dibê. Yani weke niha di cehda de Ya min ew çop hene bû. Mesela mesela ana li sikaka li sikaka İnterneta te çê yekî sey min got li cehdê li sikakê zarok maroka tualeta xwe pîsiyê xwe kiribê. Miho bi riza xwe lê namêzênê lê bê hemdî miho çavê miho cana pê dikevê newro. Zarokekî li wê dê ber dîwarekî pîsî kiriye. Tamam tu bi riza xwe tu lê namêzênê tu çavê xwe lê nagerênê tu çavê xwe nayêxî de. Lê got bê hemdî te çavê te pê ket tu berê xwe jê diguherênê. Naxwe pîreka rût û tazî jî. Gava ji xwe lê nemêzênin, Belê bi Seyda. riza xwe lê çavê xwe lê negerênin. Got bê hemdî we jî çavê we bi ser ket eynî weke ku bi çav pîsî bikevê berê xwe jê biguherênin. Mêzandina li zilam li pîreka rût û tazî ji mêzandina wî pîsiyê tuwaletê pîstir e, xerabtir e, gunehtir e û heramtir e. Evet. Seyda tu donmuş dibe ya. Ne lo piyo? İnterneta men Seyda donmuş dibe Seyda. Wala ji interneta wê ne jem. Kap kafe canlıyı da kam dolmuş bina ne. Ya internet. Seyda tu donmuş dibe. Wala interneta min tuma ye. İnterneta min tuma. Seyda. Wa Seyda ev çita gota got binî binî me fêm nekir tu donmuş dibû ya. Kim kulhu? Dengê aqlan işte. Yekî gotiye siyê. Ha, sıkıntı değil. Sizin internet çekmiyor onun değil. Onun değil arayayım zanen. Şolu diyorum. Ka hêdî em ê vê weşanê em ê çilo bi dawî bikin. Niha dengê min hat. Aa, çê bû Seyda? Ji weşana we ya. Are are şebeket vê dikanê de nakşênê. Bi riza xwe li wa nemêzênin. Gowe li wa yanî bi riza xwe li wa nemêzênin. Careke ku bê hemdî we çavê we pê ket jî berê xwe bi dest xwe re biguherênin. Vê çawa li sikakê dema ku çavê însanî bi çav pîsiyê tuwaletê bikevê bi dest xwe re dilê xwe dixelênê bi êq û berê xwe dizîvirênê ku hûn jî bi çav pîrekê rût û tazî ketin bi êq û berê xwe bizîvirênin. Ji pîsiyê tuwaletê jî xirab Seyda. Belê. Wa Seyda. Ê. Ekarim tiştekî bêjim. Bêje piyo. Ev ne balî nefsa insane mesela wextê alê mêzêm ji wextê tamam ne ne haramiyê bê ez wilo lê mêzêm ya de çavêm lê ke tamam ne haramiyê bê ez bê dîse tiştek nabê. Wextê ez nebêjim ev çi ke çi ke vilo ya vilo ya. Tiştekî wilo nîne Mezina Lê nemêna. Ev çavê zilama. Ne Seyda belê rojekê ez bajarekî ez vila min got kes min got keçika ji binî namê. Ji ewilo çûtim heta çûma malê min sê cara xwe min dîwarekî min xwe dîwarekî da min xwe dîrekî da. Min nikarîbû ev bimeşim. Mezina negotiye çavê xwe bigire serê xwe bike erdê da û wilo here. Dîsa tê rast Belê. Lê çavê bi roza xwe lê nemêzêna. Tamam bila dîsa serê te yê rakirî bê. Meza ha niha serê min yê rakirî ya. Ha niha ha niha el we dimêzênim li we namêzênim. Belê. Me dimêzênî. Na li we namêzênim. Meza çavê min ê di ekrana telefonê de li we namêzênim. A niha li xwe dimêzênim. Çima Seyda? Ez ez teha Seyda ma em çi heramin Seyda? Çima Seyda? Ez mînakê dibêjim mînak. Min got, Yani örnek serê edeceğiz, serê örnek. min rakiriye ji we li we namêzênim. Ha, An hal we namêzênim. Çima Seyda me Êdî tu dibin jî serê xwe rake û li pîreka nemêzêne. Dikarê nemêzêne. Belê. Eka hazîdîn hal han hal we Da örnek xuşik da. Lê Seyda tiştekî halo jê me ne mektebe 500 500 hezar insanî tê de. Me li ku demêzênin ew? Ya çi mektebê? Ne çi mektebe hukm jê qera. Min ji wê keçika min jê qera. Min hangî wat mêze. Ka guhê xwe bide min. Siya bend. Ka Belê Seyda. Belê Seyda. Li ew kê mêzêna çend heb li wê dê we temaşe dikin. Ka çend heb temaşe dikin? Heftin. Heftin heftin. Aa, Mêzêna ji nû te li hefta mêzan. Tamam. Di rex wê de. Te li şarza telefonê te mêzan ne mêzan? Şarza telefonê çend? No. No. Mêzêna gom gotmana li şarjê mêzêna. Şarj çenda? İdî te tê reqema ew kê te. Mêzêna her du jî ma ne li rex hev dena. Mêzêna te got heft heb li me temaşe dikin û şarj jî mêze di rex de bû. Te lê mêzan mêzêna çavê te ez ê li wê dê dimêzêna me çavê te nuqten li wê reqema hefta bû. Te ne li şarjê dimêzan, te ne li saetê mêzan. Ka saet çend e? Kaç? Saat 13 dakika. Mesela ji nû te li saetê mêzan. Di rex saetê de bisekina. Îdî li min mêzêna. Li min mêzên wazê siwalekê ji. Belê Seyda em te dimêzên. Em te dimêzên. Ana çavê xwe nede ji min qut neke û cewaba min bide. Çavê xwe ji min qut neke û cewaba min bide. Belê Seyda Ana tamam. şebeka telefonê çend nuqteye çend xîşkin. Wala min nabînin. Ha. Nabînin. Ama hingî di wextê saetê de, di wextê ew kê de telê mêzan dibû, di wextê şerê de. Ama telê nemêzan. Meze berê te bi ser bû, lê telê nedimêzan. Berê te bi ser de bû. Êdî ez ez ê serê xwe rakim. Belê Seyda. Rêya xwe ve çim û pîreka namêzênim. Yani Belê. çavê xwe neyê da. An hal we namêzênim. Ana mesela ez vê yaziya tîşortê xwe dixwînim. Çavê minî di yaziyê de ye. Çavê minî ne li we ye. Ana hal we namêzênim. Belê Seyda. Ha, êdî li rêya xwe mêzêna ne hewcê tu serê xwe bitewênî. Li rêya xwe mêzêna lê di wê rê de li pîreka nemêzêna. Got bê hemdî te çavê te kete ser jî guneh ji te re nîne. Belê Seyda. Bila. Kavla guhdarî ke te nîne pirseke ta. Na pirsa vî ma. Em pirsa Te sıkıntıya min da. Ya çim bere xwe dima dêra. Cami Aleyküm selam. Ne yapıyorsunuz? Valla canlıdayız. Canlıda mısınız? Kapat galiba. Kapatın kapat. Valla seyda asker dibe bigirin ez ê girim. Haydi bugün. Ne doğru işte. Tamam. Mesela gu asker gotiye bigirin em ê girin. Ew jî însanekî weke wa ye. Mesela qet'iyen ne got ne filan ne bêvan ha emrê Allah Teala ser emrê hemû kesî de. Dema ku Allah Teala jî got vî tiştî neka semî'na wa ata'na pê ve dibe ku em tiştekî dî nebêjin. Rabbê me ya gava emrek kir ku ev yasak a dibê em ê ser seraser çava. Gava ku bika ev ferz a ez bê semî'na wa ata'na me bihîst û me îtaat kir. Guhana mesela bavê yekî ji yekî re bêje bê kurê min were, kurê min wilo neka. Sed carî wê bav û kur, wê dê û bav jê re bêjin erê erê ya dê, erê erê ya bo û biya bavê xwe û diya xwe mezin nakin. Lê mesela eskerekî got bika bi dest xwe re hemû kes wilo ya ne ez ne li ser va tenê dibêjim yanî hemû kes wilo ye. Yanî ornek mînak min anî. Îro eskerê dewletê ew jî însanekî weke te ya gava dibê were tu tê got bê here tu çê. Te fêm kir. Haydî emrê Allah Teala ser yê dewletê re ye û ser yê filan re ye û ser yê hemû tiştî re ye. Fêm bû? Ya xalê Abdullah merak dikir keyfem tê ji te re me heval tişta re çima tu qebûl nakî xalê? Ez dixwazim ku çend pirsa bikim. Ser çava te ka dengê muzîkê bigira. Tamam ez ê hemim. Merhaba ji te re çayî baş î xalo? Merhaba ser çava ehlen we sehlen. Keyfa te çawa ye? Baş elhamdülillah. Zanê çima min ne qebûl nekir? Çima xalê min? Ya navê te bi tevahî reklama îçkiyê vîskiyê sinetê şeytan. Allah Teala gotiye gelî bawermenda îçkî, qumar, pût, fal avana pîs in sinetê şeytan û xwe jê dûr bikin. Erê. Êdî ji ber ku tu jî wî sinetê şeytan tu reklam dikî te navê xwe daniye ew Yani ji ber protesto wî navî min qebûl nekir. Ya belkî min xet Piştî ku te israr kir. Ya Piştî ku te min got belkî xetayê min ya em ciwan in ku ê xocayê weke te rê nedine me mêj ku vê riya rast bînin mesela. E ne tamam tu ji heqlî. E yani E ne haş bo ku ê weke te mesela. Ewil min ji bo wilo. Ji bo protestan navê îçkiyê sinetê şeytan Min ji bo wî navê te Allah Teala gotiye sinetê şeytan e, kar û şeytan e. Min ji bo wilo qebûl nekir. Êdî peyra min got kazê got israr kir min got ez ê qebûl bikim a ji bo ku Gelekî spas ez memnûn ez memnûn bûm. Teblîxekê bikin. Erê. Xalo pêşî ya yekemîn dibêjin ya dibê ku însan îçkiyê vexwê ji dîn dikeve. Ev rast e yan jî Na na ji dîn dernakeve. Erê. Ejnsê ez nisêbînê me, en sêbînî me. Erê xalo. Dema ku bê helala ev heramiye ha ne herama ma çima herama ez qebûl nakim welew nevexwê jî ku îhtîrazê li wê heramiya Allah Teala bike ew dibê kafir. Lê wextê ku îhtîraza wî ji heramiyê re nebe bê wela rast e min qebûl e heram e lê were hasil dîsa dibe xwe ew pê gunehkar dibe. Gunehkar dibe destilmêjayî. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Yani ji dîn dernakeve. Muslimana lê Muslimanekî gunehkar e. Lê belê me pêş xwe re zanibe her gunehek hêdî hêdî berê me dina haramiyê berê me dê Nebenekê. Bêje xalo dibêjin ya ev nekê şey bira bî müsaade etsene hocayla bir şey konuşuyoruz. Tamam. Harun, ka müsaade bike Harun bila. Harun, Müsaade edip Kurmanca müsaade edip Guhdarî kin. Guhdarî kin dengê xwe bikin û guhdarî kin bi xêra xwe. Rica ediyorum. Neheke mesela dome ser destê me ne wilo xalo. Ev dome herama yan jî çi ye mesela? Vega milletê me hê mane haram gavan bê ev tiştê yani harama mane haram yani yasak yani İslamê ev tişt yasak kiriye. Ji heramiyê bêqê îlah weke mana necasetê wê fêm dikin. Ev tiştê heram e yanî yasak e. Îslamê qedexe kiriye. Qedexe kiriye. Belê ev deqê ku ev deqê ku însan li ser laşê xwe çêkin ev deq. Heskê ew ê zemanê berê ku kal û pîrê me çêdikirin. Bi derziyê bi şîr pêxistinê de heskê bila ew deq bin. Heskê ev deqê modern ku niha bi lazerê mazerê nexşika çêdikin. Ferqa va deqa jev nîna ev deq Guneha, herama, Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê laneta Allah Teala li wî kesî ye ê ku dike û yê ku dê kirin. Yanî ê ku çêkê laşê xwe ji wî re jî laneta û ew hostayê ku bidê çêkirin hostatiyê lê bike laneta Allah Teala li her du terefa dibê. Pê gunehkar dibin. Ê naxwe Muslimanekî ku ev guneh ev xeta kiribê bila çi bike? Tobe bike. Poşman bibe û mimkun bê paqij bike. Jê bike înşallah Allah Teala wî efû bike. Vêce. Li mêjê em wane mesela li mêjê. Li mêja wî destmêja wî pê cenabetiya wî çêdibê çênabê. Heger xwe berdabê binê goşt ew ê boyaxê xwe berdabê binê goşt êna xwe av ser çermê wî re diçê hingî destmêja wî cenabetiya wî çêdibê. Lê watê got ser goşt perde girtibê, qalik girtibê, ew hingî ji xwe destmêj û cenabetiya wî çênabê. Ha êdî ev gunehek êdî bê du guneh. Ji bo ku hem domel xwe kiriya ev gunehek û ji bo ku destmêja wî jî çênabê eva bû du guneh. Lê welew destmêja wî çêbê dîsa jî gunehekî bi serê xwe ya herama guneh e yanî. Û ji saliqê re jî îro textor ê musliman û nemusliman tesbît kirine, îsbat kirine got bê ev dewme ji saxliq û tendirustiya însana re zerar e, zerar. Vêce ez ên hekê kalkê min sihîd e. Sihîd e yanî wellahî li mêja Muxirbê kir 105 salî hê ser hê ser xwe bû li mêja Muxirbê kir û çû ser rehma Xwedê. Wilo însanekî mubarek bû yanî. Seyîd ê mala bûbê, Seyîdê mala bûbê belkî tu nas dikî, nas nekî nizan. Ez partiyê se. Mesela ev dera destê wî hemû ji wan noxta bû. Erê tamam. Û pîrka min jî eynî şekil ev derê wê nekê hemû wilo bûn. Mesela wa însanê kevin mesela çima ew çêdikirin? Hema got ji berê de heye, ji berê de heya me İslamê yasax kiriye. Di zamanê pêxemberê me de jî hebû, beriya pêxemberê me jî hebû. İslamê yasax kir, got nekin, ê dikin. Ê mesela me kalkê min mesela kalkê. Ana tu ne Muslimanî? Elhamdê Xwedê şikran dibêjin. Çilo tu Muslimanekî, ava tu Muslimanî lê tu dewmê te li xwe kiriya, ava tu îçkî nizam tu dibexwê nabexwê lê hey te navê xwe. Ez dibexwim wala. A, Mesela tu Muslimanî, ana yekî Ewropî, yekî ku nizanê zanê ku bihîştiye ku di dînê Îslamê de Iraq heram e, paneyê bê vaya Musliman divexwin. Ya divexwin ma êdî Musliman e. Vêce xalê Seyda ez ê ez ê ez ê got kalê te tamam kalê te yekî qenc e, yekî li mêş kiriye, ne wê dî ji binî xeta nekiriye, kalê te jî di wir de xetake kiriye. Exleb yê ku ev xeta kirine tev di zemanê gencîtiyê de Hê 18 salî, 15 salî exlebê here ji va kal û pîra bipirse û yê niha jî ev qad dewmê xwe tev beriya 20 salî kirine û zehfê wan jî peyre poşman dibin. Te jî Ewropa dîtiye ez bawer im û ez Ewropa me. Nihakê mesela xalo ez ji te re vênekê ji samîmîtiyê ez dibêjim. Nihakê ez ba misilmana şixulîm. Me ba misilmana. Nayê meseleyê avê ji dereke dî ê. Xalo zî avê me dereke dî çi ka tiştexlê ez ji fikrê xweş te re bêjim bê me ez ê ew ez ê ez ê ji te re ez li ba li ba wan misilmana şixulîm. Ba misilman bû bi Xwedê hecê nû hatibû. Ez çûm li balê wextê ku ez nû hatim Ewropa ez sê roja li balê şixulîm sih euro pere da min. Sih euro pere da min. Min got ma ev çi got heqê te ye. Ev ê ku ji hecê hatibû ha. Erê erê. He. Ez sadece ez vênekê zê vê pirsa vê ji te kim ez ê bê me cewabayê bidem û ez ê ez ê musaadê ji te xwazim. Cîranekî me hebû duwe du zilam bûn. Du zilam. Pev re zewicî bûn. Xwedê wekal ez deruwa nakim. Pev re zewicî bûn. Ne zewce ev fuhûş e, zina ye. Erê wer hasixalo çilo bê zina fuhûş ez nizanim. Erê. Wer hasil erê wer hasil ez pê re go gote min go go îşçî ji min lazim e înşê înşaatê dikirin. Tamam. Go ma te min re ê îş min go erê wela min go ihtiyaciyam bi îş heye ez nû hatime go were go tamam. Xalo ez rokê pê re yanî ez ez pê re çûme îş êvarî ez hatime devê dêrî 100 euro pere da min. Min got ma ev çi ye? Got ev heqê te yê îro ye. Got qisûrê nemeyzêne. Got ez 150 dime îşçiyê xwe lê ji ber ku te nû dest bi îş kiriye ez sedî dime te. Vêce xalo ew ê got ji hecê hatî û ev ê dî got zinêka dike wê çawa çêbê mesela? Ez vê pirsa vê. Tamam, ne bisekine. Ana ev însan hecî bê ne hecî bê. Erê. Eleqa me ji hecê nîne. Însanê Misliman dibe ku heqê îşçiyê xwe bidê. Erê. Tamam. Tu Misliman î, heqê îşçiyê xwe bide heqê wî nexwe bê heqê wî çi ye wî nexapêne. Îslam vê emir dike. Ev guneh kir. Heqê te neda ev zulm e, ev neheqiyek e. Erê. Lê viyê kafir û evê goyî ew pîsîtiya fahş û çapal kirî. Tamam ew pîsîtî ew gunê wî herî mezin ew kafirtiya wî ye. Erê. Û ew ser wê kafirtiyê de ew pîsîtiya wî ye genî û çapal. Erê. Tamam heqê te nexwar. Heqê te nexwar, heqê te dane te. Ev li vê derê tiştekî qenc kira, nabe tiştekî xirab e. Ev tiştekî qenc e. Lê belê ev qencî wî xilas nake. Got îmanê newênê. Û tewbe neke ji wê pîsîtiya xwe, ew ê here cehenemê û ev mislimanê ku heqê îşçî xwariye, îslam aniye û xwe ji wê qirêja çepela pîsê kafirtiyê xwe xilas kiriye, ew wê Allah Teala heqê te jê zitênê yê cezayê wî bidî de lê tîse wê here cenetê. Û wekî dî. Yanî ew ê kesin çê cinetê ne lo garantî ye. Însanê gosel mislimantiyê bimrê kesê gosel misliman. Ma ana tu ne mislimanî. Xalo Bibe Müslüman. Deqek. Bibe Müslüman bisekina. Ma ana mesela tilmêj dikê? Na. Tilmêj nakê. Erê. Vane te Iraqê jî bixwê. Erê. Va te dewme jî kiriya. Erê. Û qumarê. Nalîzim. Şema qumar. Tu baş elhamdülillah qumar nîna. Tilmêj nakê rojî nagirê. Ava aqa gunê te hene. Erê. Tu li ser ama te şirîk ji şertê got te şirîk ji Allah re çê nekiribin. Ji xêrî Allah te tu Müslümanî Allah Teala ceza da te. Wê piştî. Ê me pekî xalo ez qurbana xalo xwe ma. Da ka hêdî hêdî hê xilas nebû. Tamam. Mane ew zilam te dibê tamam heqê min xwe heqê min da min zêde jî dane min. Ma got îdî wî zilamî gelek însana di elmênê weke xwe pîsîtiyê teşwîq dikê reklam dikê xwedê nekê got tu jî weke wî îdî tu jê elimî bana tu kişandibane ser fikira xwe tu jê re bûbane ornek tu xwe kiribane ornek rê şanî tu pê nehatî xapandin belkî sed însanê dî pê hate xapandin ew jî weke xwe kirine wê pîsîtî û fehşatiyê de ê de behsa wê zirara ku li însana kiriye behsa wê jî bike tamam perekê te Xalo. Bisekine sed ûro sed ûro daye te Lê bi milyona însan elimandine wê qûnekîtiyê, pîsîtî û fehşatiyê ê de behsa wê zerara ku li însana kiriya. Tu perê wî dênê ber çav, lê zerara ku xelk elimandine pîsîtî û fehşatiyê, tu behsa wê zerarê tu nakî. Müsaade heye ez biştexlim. Erê. Xalo mezine min çikaynekê teşvîk nekiriye. Min negotiye tiştekî qenc dikî. Min got min negot tu teşwîq dikî. Ha, ne ne ez halo ji te dibêjim. Însan geleka bi xwe re dixapênê min got behsa pîsîtiya wê jî bike. Me me xalo me ez vê nekin dibêjim. Ez vê dibêjim me xalo. Behsa pere û nêbê pere dan. Ne ne me mezin. Xwedê Teala Allah Teala gotiye çi gotiye tu çi werê cem min were lê bi heqê însana ne we cem min ne tiştekî rast e. Wilo nîne ayeteke wilo nîne hedîseke wilo nîne. Ev vir û derewa. Ka kîjan ayetê kîjan hedîsê vir û derewa. Tu çi tê cem min were lê bi heqê îbada ne we ev vir e. Qet'iyen tiştekî wilo nîne. Ê nexwe malaya cem hemû derewa dikin. Na mala negotiya. Xelkê ji Pêxember malê gotiya. Malê gotibê jî xelet e. Ez wê dibêjim yanî. A nama ne sûncê tê te ji xelkê bihîstiye. Ez wê dibêjim yanî. Gotiye me. Malaya heqîqî mesela malaya zana wilo negotiya. Ti ayetek ti hedîsek negotiye. Tu bi çi tê cem min were lê bi heqê îbada newe. Na. Tu bi çi tê herê cem Allah Teala bi kafirtî neçe, bi şirkê, bi muşrikîtî, bi kafirtî neçe. Tu bi çi dîtê here. Allah Teala gotiya ez şirkê efû nakim lê ji xeyrî şirkê çi gunhê dî bê ku ez bixwazim ew jî. Nabe ez ê îllah garantî efû kim dibe ku ez bixwazim. Ez ê ji kesê ku ez bixwazim jê re ez ê efû kim yê ku ez nexwazim jî ez efû nakim ez ê cezayê bidimê de. Piştî ku bi şirkê, bi kafirtî nehatibê cem min, çi qa guneh, îçkî, qumar, zina, qetil, fuhûş, bi çi gunehî nimêj nekiribê, rojî nekiribê, bi çi gunehî hatibê cem min, welew tobe jî nekiribê, piştî ku kafirtiya wî nebê, şirkîtiya wî nebê, şirîk min re çê nekiribin, heqê hakimiyetê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê nedabê A partî, B partiyê, taxût û maxût ji xwe re nekiribine îlah, Ez va gunhê îçkiyê, qumarê, zinayê, terke selatî, terke rojî ku ez bixwazim ez ê efû kim û ku ez efû nekim jî bê min ceza da wî, piştî vî cezayî ez ê wî şênime cenetê. Lê ev ê kafir di dinyayê de piştî ku bi kafirtî çû huzûra Allah Teala, di dinyayê de çiqa alîkarî kiribê, xizmet kiribê, menfîet dabê însana, Ev qencî roja qiyametê pûç û beredayî ne, tev dişewitin, tev winda dibin, lê belê Allah Teala heqê qenciya wî li vê dinyayê diyê de. Wekî ku wî însanî alîkarîkek, xizmetek ji însanan re kir, Allah Teala rizqê wî zêde dike, perê wî zêde dike, emrê wî dirêj dike, bedena wî sihet û afiyetê diyê de, lê roja qiyametê tiştek jê re nîne. Erê. Êdî Allah Teala gotiya zulmê neka. Mesela gava got bê heqê îşçiyê xwe bidiyê de. Ku ez heqê îşçiyê xwe bidim ew heqê Allah e jî. Lewra Allah gotiye bidî da. Naxwe gava ez nedimê da ez hiqûqê Allah bin pê dikim ne hiqûqê wî. Hiqûqê Allah Teala ser hiqûqê hemû kesî rê ye. Yani Allah Teala got bêjê heqê îşçiya bidî de hêgo xwedana wî ziwan nebûwa. Bi eynî saetê de heqê wî bidî da gava ez nedimê da Eynî weke ku min mêj nekiriya. Weke ku bê çilo li mêj emrê Allah Teala ya, got bê heqê îşçiya bidiyê de, ha ew jî emrê Allah Teala hiqûqê wî ye. Gava tu nediyê de ez perê wî îşçiyê xwe nedimê de, min hiqûqê Allah îhlal kir, min ne hiqûqê te îhlal kir, min ne hiqûqê te perçiqand. Haydê hiqûqekî te jî heye. Allah Teala wê ewil bê te çima min emir kiribû, min gotibû perê wî bidiyê te, te çima nedayê de, te emrê min şikand wê ceza bidê te. Xalo vêca ez halo ji te re dibêjim. Me ez dibêjim kî mesela ew ê kafir. Ne dibêjin ez nizanim yani însanekî ku ez nizanim kafir e ku yek bêje di mesela ez nizanim ku kafir ez bêjim ez bê kafir ew ne tiştek ez wê tişkê ez nikarim bêjim filan keso tu kafir î. Me ez halo dibêjim. Ez ez dibêjim kî mesela ew însanê kafir. Mesela dibêje kî dibê dibê Xwedê Teala gotiya heqê însana nexwin. Heqê wa bidine wana kê ew kafir zanê lê ew însanê go însanê go ji hecê nû hatiye me nû hatibû. Nizanê vê ew ê çawa bê min xalê mala. Ew jî zanê Roma qey ew jî nizanê go gerek ez heqê te nexwim ez heqê te bidime te zanê lê qîma xwe bi wê heramiyê aniye ma ane tu wek mislimanekî tu dê ez misliman ma tu nizanî go îçkî heram a. Belê. Fatih dikê û tu zanê go mo perê xelkê bidizê jî mo heqê wî nediyê de ew jî tu qîma xwe pê tênê. Ya qîma xwe bê heramî aniya. Ne go nizanê. Wekî dî mesela gote go ez nizanim kî kafir e. Belê heta yek neştexilê mo fêm nake. Heta hereketekê neke mo fêm nake. Ana Tê çi zanibê ku ez ji A partiyê me, ez ji A partiyê adizim yan neadizim, ji B partiyê adizim neadizim, ez terefdarê A partiyê me. Ornek ji xwe ne hevalê partiya me, ornek tênim. Moy gava insanek derkeve ji A partiyê biştexilê, heqaretê lê bike, deb bavêjê de. Ha ez ê fêm bikim ku ne ji wê partî, ez ê zanim ku ji wê partiyê adize, ne ji A partiyê ye. Watê ku pasnê B partiyê de ez ê zanim ku ji B partiyê. Ê Muslimanitî û kafirtî jî wilo ye. Gava însanekî heqaret li Îslamê kir, heqaret li pêxemberê Îslamê kir, heqaret li şîar û sembol û nîşanê Îslamê kir, ava êdî ez zanim ku kafir e. Heta Ê pekî xalo can mesela ez vênekê jî can Min xwe kufir kiriye. Min xwe kufir kiriye. Cana ez wilo ez ezîsanekî hinekî sinirlî min min xwe kufir kiriye. Te fêm kir. Min gelekî kufriyê gelekî mezin kirine. Wê evê çawa bê mesela? Ana însan kufrî yanî gotinê kufrê ku me pêş dîn derdikeve tiştê wilo te gotiye yan? Yaw hema çi werê ber aqlê te xalo? Ana însanekî di adiziyê de jî bêje Kelîmê kufrê bêjê ew ji dîn derdikeve divê ku bi dest xwe re tobe bike, kelîma xwe şehadetê bênê tobe bike. Poşman bibe got tobe neke ew kelîme wî ji dîn derdixe. Mesela cana xelk dibêjin ya dibê pêxember jî werê dibê ez mesela tu dibê ka vê tasê bide min. Ka tu vê tasa xwe nadime. Ez wallah nadime te. Pêxember jî werê ez nadim. Ha însanî ku vê xeberê bêje otomatîkman ji dîn derdikeve. Lewra emrê mesela ana ku ez bê bavê min jî werê ez bavê min jî bêje ez biya bavê xwe nakim ez ji dîn dernakevim. Tamam ho heqe biya bavê xwe bike lê şayet min biya bavê min jî bê bide ez ji dîn dernakevim. Kalê min jî ji tirbê rabê bê bide ez nadim ez ji dîn dernakevim. Lê ku ez bê pêxember jî werê ez nadim haşa ê emrê Allah û pêxember ferz e însanê ku bê ez nakim ji dîn derdikevim. Însanekî wilo bêje ew ji dîn derdikeve naxwe gereke bi dest xwe re toba estağfurullah xwe bêne lanet şeytan bêne û kelîma xwe şehadetê bê eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Erê ya mane di adiziyê de miho wilo kelîmê kufrê miho nebêje. Xwedê xalê seyda min gelekî kirine. Na toba bike poşman bibe û mezen dev ji vê îçkiyê jî berda ev îçkî sinetê şeytan e. Allah Teala bi vê îçkiyê bi vê îçkiyê neyartiyê kîn û buxdê têxê navbera miho da miho ji Allah Teala dûr dike ji limêjê dûr dike. Heke xalê seyda min heke ez ez vêne em ez însanekî durust im ez însanekî rast im. Ez tişta mesela kum karî bû me ez wala xalo ez navexum û ez halo nakim karî bû ez vê derwêl te bikim. Xwedê ez alkolê divexum. Na Xwedê ez reklam neka. Ne nebe. He ta tamam. Vê rastî hûn nebêjin. Tamam. Ana ku insanekî ku insanekî guneh kir dibê bila newê ji xelkê re di civatê de nebê wala min ev guneh kir. Lewra gava min ho guneh bi tenê bike ev gunehek e. Ku min hoyî dî wî gunehê xwe eşkere bike ev dibê du guneh. Lewra reklam çêdibe. Dibê sebebê ku teşwîqa hineka çêbe. Belkî yek ji vî însanê mêza 200 însan vê dirê 200 newê xapandin yek pê werê xapandin. Hûn nizanî. Avano ev tiştekî pîs e newne xapandin da min nebine tiştê bidin. Bila newê mesela yekî eraq vexwar yekî zina kir bila newê mehkema şerîetê bila xwe îqrar neke nebê wela min dizî kiriye min zina kiriya ka cezayê min bide min. Îslam dibê naya dibê tewbe bika navbera xwe û Allah Teala de tewbe bike poşîman bibe û ji kesî re nebêje. Lê piştî ku hat li mehkemê tesbît bû şahid lê ew bûn mecbûr e êdî em ê cezayî bidinê de. Ê mesela xalo niha ez vê dibêjim mesela hinek jê ez çawa ji te dibêjim ê min tenê ez wê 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 ewa ez naxwazim goz reklamayê bikim ez wê nekê çî dikim ne wilo? Êdî tobe bike. Ha mesela ez wê nekê can ez kar tênim goz aciz dibim. Vêca ez wênekê em tenê xetaya me ew e. Hinek jî hene xalo li mêj dikin. Diçine îna, diçine çîkê lê zinayê dikin. Heqê însana dixwin û faîzê dixwin. Û çine çend be ya Rabbî hemdê Xwedê çike çine camiyê. Pekî sûcê min wê ez ê çawa li dinyayê dî çime şêr wê çawa cezakê min çawa bê û ê wa wê çawa bê mesela. Tamam. Nimêja xwe kiriya xwe ji gunhê nimêjê xilas kir. Rojiya xwe girt xwe ji gunhê rojiyê jî xilas kir. Lê wela îçikiyê dibe xwe ew gunhê îçikiyê stû de ye. Zina kir lalîkî xêrê wî lalîkî gunhê wî. Êdî wê Allah Teala çilo pê re muamele ke yan yê wî efû ke û yan yê wî ceza bike cezayê wî bidê de. Ema ev edaletsizlik e xalê Seyda. Êdî wê pêro mêzîn ha êdî yê ta. Tamam. Tamam tu a pîsîtiyê tê dî nînin. Ê de naxwe êdî Hemdê Xwedê şikir. Xwe yekcar baş bika, li mêja xwe bika, rojiya xwe bigira, li Iraqê jî nebe xwe, eva êdî xwe qenc bika, xwe li wî wî qiyas neka. Mesela ez dibê Mesela ka bisekina. Got ez bêjime te. Erê. Ana tu şixulê na şixulê. Ez şixulim. Maaşê te ez ê bêjim heyvê hezar e. Maaşê te hezar. 10,000. Ana îşekî 4000 a. Îşekî 4000 a teklîf ji te re were ez bê were îşekî hesanîtir û 4000 a ya. Were tê de bişixulê tê şixulê na şixulê. Ez ê bazê. Aha. Ê de bêjim. Bê heyra filan kes. Wala nayê me îşê 4000 a. Vayê mane filan kes û pênc filan kes û 500 jî nastênê. Ê min ez 10,000 a distênim. Naxwazî li ser 10,000 xwe bim. Ma tê xwe li wî qiyas kê ew ê go tê bê mezena ez 10,000 a distênim ev ê ha 500 î distênê 500 î jî nastênê ê naxwazê ser 10,000 ê xwe sekinim. Ê kuro çiqa bi dest te ve werê pere ê here bika mezena tu dê ez ê baz dim ê tamam tu dibê filan keso halo halo yê ez halo nakim ê heyra dev ji wê îçkiya xwe jî dev ji wê nelmêjiya xwe jî bir xwe qençtir bike xwe baştir bike tamam baş e. Filanê te bêvanê te nîna ew neqenciyê got ew te behs dike te digot wela mesela heqê yekî dixwe faîzê dike tamam faîz li cem te nîna ê îdî ev faîz ba te nîna qenciyeka qoma li cem te nîna ev qencî ev bû du qencî ê de îdî raba dev ji îçkiya xwe jî berda de qene îdî meaşê te xêra te zêdetir bê puanê te li cem Allah Teala zêdetir bibin xwe ji wî çêtir bike. Êvêca êvêca ya jî çi ê deqekê. Evê go mesela el qarşê xalê seyde el qarşê daweta me. Kesinlikle el qarşê. Ka yeke dî bêjim. Ka em niha nayêne daweta bisekina. Ya wana ev îçkî. Yani xweşiyeke wê, feydeke wê ji bedena te ra wilo heye nîne. Çiqa xweş e xalê seyda. Feyda wê ji te re heye. A. Wilo bedena te sihetê dî de an afiyetê dî de? Bedena min wilo rehet dike, wilo ez ez eleqe xwe ji însana nayênim, ez fitnê nakim, ez ji xwe re dirûnihim, ez ji xwe re wilo difikirim, ez dibêjim ez çi dikim, ez ji bo çi hatime vê dinyayê, mesela amaca min çi ye, ez wilo difikirim, difikirim, ez wilo difikirim ji xwe re. Vêga Allah Teala Allah Teala dibêje ev îçkî pîs e. Genî ye û çepel e û sinetê şeytan e xwe jê dûr bikin. Ê haşa yan Allah Teala haşa yanî nexwe Allah Teala bê haşa ne rast dibêjê. Û tu dibê xweş e û Allah Teala dibê pîs e û genî ye. Dibê zerar Ez vê bêjim. Dibê zerar e. Dibê pîs e. Û textor hemû dibêjin bi milyona bi hezaran nexweşî jê çêdibê. Ne işte textor jî bisekine bisekine. Fikrê ku fikrê ku tu bifikirê û Allah Teala bi te bidê naskirin. Allah Teala bi te bidê naskirin. Wekî ku tu difikirê, fikrekî ku berê te bidê riya Allah Teala. Heke tu ji xwe re difikirê, gereke na xwe fikrekî ku berê te dabana qenciyê, berê te da ji wê heramiyê, ji wê pîsîtiyê zîviran vana, berê te dabana ku tu ji xwe re limêj bikê, berê te xwe dabana ku tu ji Allah Teala re secde bikê. Vî fikrî, gere vî fikrî bidê te. Ji xwe Allah Teala dibêje kî dibê şeytan bi vê bi vê îçkiyê û qumarê we ji zikrê min dûr dike. Te ji zikir dûr kiriya, te ji zikir dûr kiriya, tu dibê na wela fikir didê min. Na ya û haşa ya. Xalê Seyda, tamam di vê de de belkî tu heqlî bê ew neke ez wê de de xelet im. Neka ji xwe re tobe bika. Ez neheke ez dixwazim ez du tişta ez ez ji te re bihêlim gotin. Seyda Mala Ehmed kamerayê dikarê bişênê ez bêqey. Xalê Seyda, ez dixwazim got du tişta şahîn te. Tamam ser çava. Deqekê ez dixwazim got du tişta şahîn te bikim. Deqekê hêda. Ben bu amellerim ile giremem o cennetine. Rabbim bizi de affeyle, koy bizi de cennetine. Rabbim bizi de affeyle. Ev nekê yeke îlahiye straneka. Ev yek jê. Müsaade te hebe Xalê Seyda. Ez dixwazim got fikrê te di vê de jî bistênim. Ya deka dev ji wa kilam û stran. Na na xalo bisa ez min tu zant kiriye zê ve neke hemû kaş te pirsim û zê çim. Ya wala ya mezine go weşanê bike û wera deqene yekî dî ji Seyda Mala Ehmed dikaribê were. Ya hêdî hêdî. Strana de çi ferq heye mesela? Ew jî strane û ev ya îlahî ye û ev neke ya heramî ye ne wilo? Tamam. Ez dixwazim vê vê bihsênim. Tamam. Dizanê. Seyda Mala Ehmed ji bo ku ev ne mêvandarî hatiye ez nikarim te bigirênim. Ana got tu bi mêvantî hatana min te weşana xwe vekiriya êdî di weşanê de nikarim yekî dî bigirim. Tu bi weşanê hatiye min tu ne bi mêvandarî Ez hatiye. weşanê hatime de vê pirsa min bide min xalo wî de ez ê ez karim werim weşana te jî yanî. Ez nik wilo go gelek go însan gelek bine serê min têşê. Seyda Mala Ehmed gestê Pes çava saygıya me jê re heye. Erê sadece ve her duka Tamam. Me ve her du şer strana Mesela ferqa wa jev heye. Çi ye mesela? Dibêje dibê we şuara ye tabi mil gawun. Heçî şair in yani evê ku strana dibêjin kilama strana helbesta dibêjin dibê insanê ji rê derketîne. İnsanê ji rê derketî li pey wa diçin xwe di her niwal û pîsîtî û fehşatî û çepeliyê de xwe noq dikin û însan ne virek û derewin gotinê ku nakin dibêjin ev yek Ev ayet wextê ku li ser stranbêja dengbêja hat hinek şairê pêxember hebûn yê ku ji pêxember re şiir digotin yanî helbest digotin. Ev şairê pêxember ji xwe tirsiyan hatine ba pêxember goya Resulê Allah Teala got em jî dikevine bin vê ayetê de yanî ev em jî dikevine bin vê de yanî em jî însanê pîsê ji lê derketîne ê ji lê derketî ma pey me diçin. Îdî Allah Teala dewama ayet yanî got îlle lezîne amenû. Îlahî got îman anîbin emelê saleh kiribin. Yanî eva hate fêmê ew helbest heger tiştekî qenc û baş bê teşwîqat te ji riya îslamê re, teşwîqat te ji qenciyê re, ji başiyê re, teşwîqat te bidê li ser tirsa Allah Teala, pesnê pêxember bidê, pesnê îslamê bidê, pesnê Quranê bidê, teşwîqat te ji wilo re çê bikê, ev helbest û ev kilam ne heram e ne guneh. Wek ane mevlûdê tê, mevlûd jî helbestek e. Te helbestekê çê dikê li ser eşqa pêxember, li ser wesfê pêxember. Ev ne guneh. Tabii bigire lo. Ya ka bigira. Cem Mezina. Lê ev kilamê dinadî ya mezina wê pîsekê civan haco wî kafirî. Mezina şteqanî wî fehş û çepala. Ha ew kilamê wilo teşwîqa însan dike ser zinayê. Teşwîqa însan dike ser zinayê li ser fihûşê. Ka Seyda îdî qemera dikarî bişênê. Seyda li vir bê qemera bişêne. Ah. Seyda, ha kameraya bişêne. Tiştê fehş û çepal. Ma kilam ji wê kilama civan hac û pîstir kilam heye. Çawa tu wê û tiya ku teşwîqa li ser qenciyê dikê tu wê dikê weke hev. Seyda kirim ka. Xalo, müzik cem te te xalo ne cem. Min go. Xalê min. Ka hêdî hêdî. Were wekî dî were cem min. Weşanê bigire û mêvandarî were. Weşanê bigire û mêvandarî were. Ka sêdayê mala Ehmed. Ya hûn fedî nakin, hûn eyb nakin. Kilam ji wê kilama Civan Haco pîstir heye. Însanê pîsê ji rê derketî didine peyva dengbêj û stranbêja. Selam Ala Ahmed kamerayê bişêne. A te nabînim, tu xuya nakî. Ka hêdî bila Selam Ala Ahmed werê niha kesî nagirim. Mala Ahmed. Ya Allah ya Allah. Selam Mala Ahmed vada xuya nake. Ben de gelek temaşevanan. Ez ê weşanê girim. Haka Mala Ahmed werê ez ê girim. Da newê ez ê bigirim. من غير تماشوان من خير خوشيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. دعوة خاصة بان قوازيا ما هيدا أبا. الحمد فصل الله رب العالمين.